takin ah mate ama biakbuk siangtho sungah ama min phat thei dinga hun hoih hun manphate hong pia ahih manin Topa tungah lungdam i ko masa hi. Amen. I vekpi in ah Topa i zahtakna tawh dingto in ah maw, Topa hoihna pulak khawm in ah, tua khit ciangin ah Topa min phatna nei khawm ding hi hang. A hat lo mite a hatsak i Pasian mate, tua pen i omna mun panin ah i lungsim khempeuh tawh Topa min phatna nei khawm ziahziah ni. Ka hi zong hat theihna thugukte Topa in kei a dingin a nei. Khuavel in a tel lo, khuavel in a deih lo, Topa in ama dingin a tel. Lamdang e, aw a thupi e, na itna, aw na hehpihna. Mawkte na guan zong, aw na tel lawm lo. Lamdang in, aw a thupi e. Piangte na it a, gentheite na huai a, leitung min a phawk zawh lote zong Topa aw na thei a, na thei, itna in na pi zel. Gentheihna panin lungnopna ah, lungnopna ah. Aw lamdang e, aw a thupi e, na itna, aw na hehpihna. Pasian, a muantak Pasian i Topa phatkhawm ziazia lai ni. vanlai bang kha ko leng ko in, amaute zai napi, ko lo ding uh a, lam pai napi ngim lo ding uh hi. A tha ding kik a, vanlai bang kha ko leng ko in, amaute zai napi, ko lo ding uh a, lam pai napi ngim lo ding uh hi. Topa muang mite, a tha ding kik a, vanlai bang kha ko leng ko in, amaute zai napi, ko lo ding uh a, lam pai napi ngim lo ding uh hi. Topa muang mite. Halleluiah. Topa nangmah. Halleluiah, nangmah kong len sak uh hi Topa. Oh, tuni-in ah i kisap pen in tua Topa ompihna hi. Oh, Topa i deihna, Topa i lunggulhna, i kisapna ama tungah pulak khawm ding hi hang. Halleluiah, nangmah kong deih pen uh hi Topa. Oh, thanem mite a hatsak pa nangmah na hi Topa. Oh, halleluiah. Deih tawntung hi. Ze-etna'n hong zo lo. Oh, nang nong naih ciang Topa. Oh, kong deih hi Topa. Kong deih hi, nang kong deih hi. Nang kong deih tawntung hi. Thupha Nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan vanglian tawh hong thoi hi. Ka kisap theihna tua sisan khat vei lai. Topa ka huh tawp dong hong phat. Topa ka huh tawpna dong phat. Nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan vanglian tawh hong thoi hi. Ka kisap theihna tua sisan bek hi. Zinmang lai tual lenna, khim bang zingsim lei-a, khuavak Jesu sun ni bang hong tang a, ni bang cinna, van tokhom tuam nusia, ithuai lote itna tui hong luan lai. Ka pilna hang hi lo, ka pilna hang hi lo, ka siamna, ka hoihna le ka dikna hang hi kei Topa. Itna in maisak zo, itna in siangsak zo. Tua hi a, kensapna dang nei nawn ing. Oh, Topa na sisan in kote hong sawm siang kik ni. Oh, Topa ka huh tawpna dong phat phat ni. Nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan vanglian tawh hong thoi hi. Ka kisap theihna tua sisan bek hi. Ka pilna hang hi lo, ka siamna hang, ka dikna le ka hoihna hang hi lo. Oh, nangmah dong itna hang bek hi Topa. Itna in maisak zo, itna in siangsak zo. Pasian ta ding Jesu si tawh kip zo. Oh, nangmah sisan hangin ka kip zo hi Topa. Oh, Topa ka huh tawpna dong phat phat ni. Nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan vanglian tawh hong thoi hi. Ka kisap theihna tua sisan bek hi. Topa ka huh tawpna dong phat phat ni. Nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan vanglian tawh hong thoi hi. Ka kisap theihna tua sisan bek hi. Oh, kote kisak theihpih pen in tua sisan bek hi Topa. Amen. Oh, ka kisak theihpih ding a dang om kei Topa. Amen. Nangmah sisan hang bek hi Topa. Nangmah sisan hangin ka kip khin zo uh hi Topa. Ka mawhna khempeuh uh mai zo uh hi Topa. Oh, ka pil ka siamna hang uh hi kei. Ka hoih ka phatna hang uh hi kei Topa. Oh, nangmah nong itna hang bek hi Topa. Oh, nangmah sisan hangin kote ka kip zo uh hi Topa. Oh, nangmah sisan tawh ka kituam khin zo uh hi Topa. Oh, nangmah sisan hangin a suaktate ka hi uh hi. Nangmah sisan hangin mawhmai zote ka hi uh hi Topa. Oh, nong itna lian hi Topa. Oh, ka huh tawp dong hong kong phatphat uh ei Topa. Oh, sha-ra-ra-ra-ra. Topa nong itnate hangin lungdam ung ei. Nong sepsaknate hangin nuam ung Topa. Oh, tuni zanin Topa nangma min phatna ah, oh Topa, suakta lo mite tungah hong suaktasak in Topa. Nangma itna kip kote hong telsak in Topa. Tua sisan hangin kote i sianthona, oh kote i kipna, kote suahtakna Topa a thakin kote hong telsak na hih manin nangma tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Hih tan ciang phatna biakpiakna sungah nong gualzawhpihnate hangin lungdam ung Topa. Ka neihna i hun le vaite khempeuh zong Kha Siangtho in nong makaih ngiat ding ut in nong gualzawhpihna sate lungdam thu ko kawmin ka hun ka vaite khempeuh Jesu min suan nong kum a sung a pen thu kong ngen hi a vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Cidam taka ama min siangtho hong phatsak Topa minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni taka nel taka hong makaih maw, worship team te zonga, media te zonga, ya, musician khempeuh, i vekpi in ah a kibangin a khutbetna tawh pahtawina muak ziahziah ni le. Amaute hangin zong eite tui suak thei mate. Topa ompihna i ngah kim tek hia? Nuam i sa hia le? Nuam mahmah mate. In ka thangah mahmah bang hiam cih leh nuntakna man nei kei nang hong tan leng ci. In hauhna minthanna i nei zonga Topa i tan nak le pen ei a dia a man nei vet lo mate nuntakna. Ahi zonga eite pen a man neite i hih manin Topa tungah lungdam ko masa hang. In tuni tak nili ni biakpiakna ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om kha hiam aw? I om le hehpihna tawh i tutna pan hong dinsak len cin uh maw? Om lo maw? I om kei leh hong ding ngam lo, hong om sam lo maw? In om kei leh lah in eiteng kimukhawm i hih manin ah eiteng kipahtawi in i vekin ah khutbetna tawh kimuak ngeingai ni leh. Biakinn dim zihziah a hong kaikhawm Topa minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Late nambat 105, tang 3 le tang 4na. Ama min siangtho hangin lungdam unla, Topa a zong mite lungdam ta hen. Topa le ama huh ding zonbelin nei unla, a tawntungin ama maipha zong ni lo un. Topa in kammal zangin ah thupha hong pia ngiat ta hen. I hunte a banah paito ni in. Topa hoihna pulak phot limlim ni ei. In, eite hih lai munah a mawk tun hi peuhmah lo. I khut i khe ahi kei leh i pumpi khat peuh dam kei leh i tun nop mahmah hang a kitung thei lo ding ahih manin Topa in paulap om vet lo dinga cidamna hong pia ahih manin tua Topa tungah i lungdam kohna in, Topa aw lungdam lua ing ci-in ah, i lungdamna pen lakkhen Topa aw lungdam lua ing ci ngeungau ding mate. In action tawh piak ngiat in ah thum vei ci ni. Khat, nih, thum. Topa aw lungdam lua ing. Topa aw lungdam lua ing. Topa aw lungdam lua ing. Amen. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah, thum vei. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi a tawntungin. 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 Amen. A tawpna ding khat vei ci lai ni. Topa aw nang hong deih tawntungin ci ngiat ding. Amen. Khat, nih, thum. Topa aw nang hong deih tawntung ing. Topa aw nang hong deih tawntung ing. Topa aw nang hong deih tawntung ing. Amen. Topa hoihna pulak hi a mimal khat sim Topa hoihna in. nisim nuntakna ah hong zui den hen la, Topa hoihna pulak zo semsem dingin thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam hang ai le, i hunte banah pai ni in, neihsa tawh biakpiakna lamah i pai ding a, sumpi hong apsak ding, Pa Dong in hong apsak hen la, sumpi hong donsak ding, Nipi ni off day ngah lo lamte seh nin mate. In, U Mumung le numei lam a kua seh ding hiam? Siama Hoihnu ci ni. Mate, Siama Hoihnu in a mote nin hong donsak hen la, Pa Dong in apsak hen la, tua sungin phatna hong lak, hong saksak ding, ya, Pa Lem in maw, tua teng Jesu min tawh muak phot ni le. Thungen ni. Halleluiah. Minthanna, vangliatna, ukzawh tawnna tawh kidim nungta kong biak Topa ka Pasian, lungdam ung ei Topa. Tusun in ah na bawlsa nitang khuavakte Topa ka zawh khit uh ciangin ah Topa, nitak hunte Topa nangman hih bangin ah nangma biakbuk sungah nuamtak phatakin hong zang le sak thei ni manin ah Topa nangma tungah nuam lungdam thu kong ko masa uh hi. Pa Pasian, tuni in ah Topa kong puak uh Topa aw, ka lungsim, ka pumpi, ka kha bek uh hi lo in ah Topa nong piaksa sum le paite kong piakkhiatnate uh ah Topa nangman a zah tampi in Topa nangman hong suk le sak in ah Topa a piakhia mimal kim tungah zong Topa nangma hoihnate Topa nangman hong musak lai ing ci-in ah Topa hih sumpi dangte nangma khut kuak muan uh sa kong ap uh hi, nungta kong biak Topa Pasian aw. Halleluiah. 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 Ngeih nai kei lai, khat vei ci lai ding. A ngeih mateng. Halleluiah. Hei, Pasian min phatna khat nei khawm ni ei. Ina suak taktak ina. Mate, mipite zong suak ta leng nuam hi ei. Ina, i suak tak lo ciang bang dan hiam khat mate. Ina, dahna la om sam lo. Biakinn sung tung ina dah kei cih bang i thei lo maw. Ina, Topa inn sung pai cih pen, suakta dinga kipai hi ei mate. In amaute pen i Pasian inn sungah kisuan a, i Pasian huang sungah palh uh hi cih mate. Tua hi tak ciang biakinn sung i pai tak cianga i dah le zong pen a palhsa ciah kik ding hi ngiat. Pasian mai a tun pen maw. In zan ei Lai Siangtho simna bang pen bang hiam cih leh, Hannah pen dahtak ina biakinn sung pai a, ahi hangin ah a lungsim tawldamsa in ciah kik hi ci hi. Tua hi ciang biakinn sung i paina pen i lungkhamnate pen i sunkhiat nading mun hi a mate. Ahi hangah tua i lungsim vangi khempeuh nusia in tua khempeuh maitai taka ciah kikna, vangi khempeuh suahkhiatna mun pen Pasian khephung ahih manin, tua ahih manin tuni in ah hih lai mun panin zong mate i ciah kik tak ciangin i vangi khempeuh nusia dingin ah a maitaisa, a lungdamsa in a ciah kik dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia hen. Lungdam ei. Ina lei-ah muan ding khat zong om lo cih tua Pasian min phatna lang nei hong sa ning ei. Lungdam ei. In ngah mel ngah dena tawm khat ka sin pak uh ina a kituah kei le zong mate kitheisiam ni. Lei-ah muan ding khat zong om lo, leitung nate bei ding. Lei-ah i muan pente sia in, pak bangin vul pak thei. Topa a muanna koite in zong bei ni nei ngei lo ding. Topa kulhpi a neite in zong a tawntungin bei ni nei ngei lo ding. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi, Topa nang kong muang hi. Muan ding ka nei lo man hi kei e, na muanhuaina ka muh man. A bei thei lo, a mang thei ngei lo, Topa nang kia na hi. Na muanhuaina thukin sang na e, nang kong muang hi, Topa nang kong muang hi. Mihing a muan a koihte le leitung hauhna muangte, Ni khat ni teh buai in lungkham ding, a muanna uh bei ding. Leitung nate zia thei lo om kei, pak bangin vul pak thei. Topa bang muanhuai dang om lo hi, suangpi bang kik tangtawn in ling ngei lo. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi, Topa nang kong muang hi. Muan ding ka nei lo man hi kei e, na muanhuaina ka muh man. A bei thei lo, a tul thei ngei lo, Topa nang kia na hi. Na muanhuaina thuk in sang na e, nang kong muang hi, Topa nang kong muang hi. Lei-ah muan ding bangmah om lo, tangtawn daih ding om lo. Lei-ah pelh ding bangmah om lo, a kip bangmah om lo. Leitung a thupina tawm mang ding, etlawmna khempeuh tawh, Topa aw nangmah kong muang zaw hi. Nang a muanna bangteng sang muanhuai zaw. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi, Topa nang kong muang hi. Muan ding ka nei lo man hi kei e, na muanhuaina ka muh man. A bei thei lo, a mang thei ngei lo, Topa nang kia na hi. Na muanhuaina thuk in sang na e, nang kong muang hi, Topa nang kong muang hi. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi, lei-ah muan ding khat zong om lo hi, Topa nang kong muang hi. Muan ding ka nei lo man hi kei e, na muanhuaina ka muh man. A tul thei lo, a mang thei ngei lo, Topa nang kia na hi. Na muanhuaina thuk in sang na e, nang kong muang hi, Topa nang kong muang hi. Topa a muang kim ciat dingin ah Topa mimal kim thupha pia hen ei. Lungdam, lungdam ei. Sum le pai tawh biakpiakna a lui ahi zongin hong donsakte le hong apsakte, phatna la hong saksakte a kibang in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hang in ah a ban a paito ni in, naupangte Lai Siangtho lot gianna maw. In naupangte khit ciang ei upa lam zaw deuhte tung pan teci pan nai zong a, phatna la sa nuamte zong a, a banban in ah a hong to hi ni leh, a zang masa dingte khutbetna tawh muak ni leh. Hebru a lian 13 a neu 8. Jesu Khrist pen zan hi, tuni a tawntungin kibang niniat hi. Topa thupha hong piaksak ta hen. Isaiah a lian 3 a neu 19. Nangmah ding om thei mah, amah in phunphun ngai dek na hi. Late nambat 37, tang 7na. Topa tungah lungkim in, amah in a deihna hong pia ding hi. Psalm number 131, verse 5. The Lord watches over you. The Lord is shepherd. The Lord is your shepherd at your right hand. Topa thupha piaksak ta hen. Piancil a lian 8 a neu 22, ka khah hun le pharhbih sun le zan bei lo ding hi. Topa thupha piaksak ta hen. Psalm number 121, verse 1 to 5. Verse 1. I lift up my eyes to the mountain. Where does my help come from? Verse 2. My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Verse 3. He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Verse 4. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. Verse 5. The Lord watches over you. The Lord is your shepherd at your right hand. Topa thupha piaksak ta hen. Late number 26 tang 2na. Topa pen emto banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Launona ah kei lomsak a, tui kiangah kei paipih hi. Ka nuntakna tha hong dimsak a, ama min adingin thu lampi ah kei hong kha hi. Jeremiah chapter 33, verse 3. Call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know. Topa thupha piaksak ta hen. Acts chapter 1, verse 4 to 5, verse 4. On one occasion, while he was eating with them, he gave them this command, "Do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised." Verse 5, "For John baptized with water, but in a few days you will baptize with the Holy Spirit." Topa thupha piaksak ta hen. Psalm number 121, verse 1 and 2. I lift up my eyes to the mountain. Where does my help come from? Verse 2. My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Thank you. Late 1 tang 5na. Topa in a kem manin a to cici a mit. A, for all have sinned, fall short of the glory of God. Romans chapter 3, verse 23. Amen. Topa thupha piaksak ta hen. Psalm number 121, verse 1 to 5. Verse 1, I lift up my eyes to the mountain. Where does my help come from? Verse 2, my help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Verse 3, he will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Verse 4, indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. Verse 5, the Lord watches over you. The Lord is your shepherd at your right hand. Topa thupha piaksak ta hen. Late number 119, tang 105na. Nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi a, na paina lampi ah khuavak ahi hi. Topa thupha piaksak ta hen. Hebrew a lian 11 a neu 1, upna nei i cih ciangin i muh theih nai lo i lamette ngah takpi ding cih muanna lungsim neihna hi hi. Topa thupha piaksak ta hen. Late number 121, tang 1 pan tang 8, tang 1na, keimah in mual tung lam en to in, keimah huhna koi lai pai ding ahi hiam? Tang 2, van le lei a bawl Topa kiang panin keimah huhna hong pai ding hi. Tang 3, amah in ka khe hong tangsak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. Tang 4, en in, Israel a kempa lusu lo a zong i mu lo hi. Tang 5, Topa in na hong cing dingin nangmah hong huh dingin nang hong kem hi. na kiangah kong om hi. Tang 6. Sunin ni-in nang hong gimsak lo ding a, zanin khan zong nang hong sukha lo ding hi. Tang 7. Topa in siatna khempeuh panin nang hong huh ding a, amah in muanhuai in nang hong kem ding hi. Tang 8. Topa in tua kipan a tawntungin na vak sung na vak tona hong kem ding hi. Topa thupha piaksak ta hen. Proverbs chapter 1, verse 10. My son, if sinful men entice you, do not give in to them. Jeremiah chapter 33, verse 2 and 3. Verse 3. Jeremiah chapter 33, verse 3. Call to me, and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know. Jeremiah chapter 33, verse 2. This is what the Lord says, He who made the earth, the Lord formed it and established it. The Lord is his name. Topa thupha piaksak ta hen. Johan a lian 3 a neu 16. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingun ama Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna hong lak ahi hi. James a lian 5 a neu 15. Upna tawh thu a kinget ciangin Topa in cinate noptawmsak in damsak ding a, mawhna nei ahih leh zong a mawhna maisak ding hi. Topa thupha piaksak ta hen. Philippi chapter 4, verse 4. R for rejoice in the Lord always. Johan a lian 1 a neu 1. A kipat ciangin thu om a, tua thu Pasian tawh omkhawm a, tua thu Pasian ahi hi. Acts chapter 1, verse 5. For John baptized with water, but in a few days you will baptize with the Holy Spirit. Acts chapter 16, verse 31. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Late nambat 1, tang 1na. Mi nuamsa i cihte pen mi gilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh kipawl lo mi ahi hi. Proverbs chapter 18, verse 10. The name of the Lord is the strong tower. The righteous man run into it, and it saves. Topa thupha piaksak ta hen. Halleluiah. I tanote phatna khut le khe tawh Topa pahtawina uh pen etlawm mahmah in mate, a lamalte zong i theih kim lo a hoih thei mahmah. Kei zong tuni Topa hoihna, Topa minphatna khat nei nuam ing maw. Tua ahih manin ah za piang in ah maw, hong tumsak, keyboard maw, guitar maw khat tumsak le cih. Kizawn tuam hi ni. Hih Pasian phatna la pen i thei thei. I theihtheihsa hi na, tuni sa lo ding, gim lua ing, tawl lua ing ci na hiang worship sungah maw. Hih la Pasian, hih la tawh Pasian minphatna, Pasian hoihna pulak ding, sakhia ding ci ang kilo mahmah ahih manin tuang ding kik hi ing maw. Ina tuni, Nu Lun tawh zong mate, Nu Zuan Ngaih Lun tawh zong kem a va kimu thei ina, thong tawh na kibang vet lo maw. Thong hi leh pen mi nih kilut thei in zong nuam mahmah e, palikte zong ei theih tawk teka kihopih thei. Tun hua lai pen tua ci lo e maw, palikte pen, i palik tua immigration te hi na. Hi latlat uh e, hi, galkap vai lian dana om lian e maw. Tua ciangah mi khat bek lut thei cin, ko Nu Dim tawh pai hi na, kei bek amah nang lut in ci, ci ei ca, kei a pau thei lo penpen, nang a senior penpen kici kei a hek ko tegel zong. En tua ca, kei hong lutsak in va pai phei, va pai in va kimu, amah zong, lungdam mahmah maw, pawlpi miten thu ngetsak hi, siaten thu ngetsak hi, ka cih ciang tua in thang dim hi ci maw. Ina aman pen a ciah ding, ei theihna 18 hi in ama kigenna pen ni 20 ni ciah ding kici e maw. Ina tua pen amah ciah kik ding a ci in a tha nemsak mahmah dan e. In ciah ding kici in a hiang kei ka lungsim pen hih Malaysia bekbek a om ci e, ka pasal tawh Malaysia kiho kimu kik ding cih bekbek a lungsim a om ci ina. Ko zong thu ngetsak hi ung, nong pai kik theih nading lampi Topan honsak ding cih thu ngetsak hi ung ka cih ciang a thang om kei e maw. Tua ciangah palik minute 15 bek hi ta zen ei. Tua ciang hun cin ciangah pen hehpihna cih zong om vet lo e. Hun man ta hi lian. Kei zong khut len phei thu ngetsak teitei e maw. Tua ciang palikte sagih khawng bang ei numei zong maw. Ka vek ua hong kaikhia ding dan khat ang ding uh e maw. A hiang Topan lausak vet lo e maw. Thank you a ka ci leh amau zong okay, okay hong ci. Ena, Topan i thungetna teng dawng maw, amah zong cidamsak in ka gen nopna hi, sepna bawlnate a pulak nuam masa hi lo zaw ina Topa i ong itna pen mual liam ngei lo ahihna maw tua, hi Pasian min phatna la, sakhawm ngei ngai ni. Sia David Kham i phuah maw. Leitung mit tawh mel ka muh loh hang a cih hi ei. Vanglianpa khut in pai bang Nai ta hen, lungdam mahmah ei, Za Piang. Hello. Kei zong teci panna nei ning in ah, nungkal ni li ni lapa gospel paina khualzinna pana hong ciah ding in ah teci pang ding cih leh, hong ciah thei lo, ni li ni hong tung zo lo in ah, ni nga ni nitak lam, sun lam, zingsang lam hi zai, nai 10 pawl a hong tung maw. In ah, nong theihsa dan un ah, nong thungetsaknate uh le pawlpi mite ahi zong, sia siamahte ahi zong, a neu pen pan lian pen dong, nong thungetsakna hang un ah Pasian in ah kei a ding bang in ah, ka khatvei gospel paina mate bangci a, nuntakna sungah tua dan a ka paikhiat, kei kuai a ka kuankhiat cilna ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ing cih tua Topa hoihna pulak nuam ing. In ah teci ka pang nop khat bang hiam cih leh, hih lai pan ka pai ding in ah, off day nget ding zong haksa sa, haksa sa pian. Tua hi tak ciangin ah, challenge a om pen, lanse khawng a tuamtuam khawng zong sum le pai ci ni maw. In ah i lungsim ah lawp mahmah, ut mahmah, pai nuam mahmah, ahi hang a i lungsim sungah pen tua dan a hong awh geigai khat hong om. Ahi hang ka lungsim sungah Topa, hih lai ah pai ding, tua dan tua dan sem nuam, gen nuam ahih manin ah Topa nangman nang sem in ci in ah thu ngen in ah tua tawh ki-ap a pai in ah, hih lai panin ah, manmah yaya ci dih a, kei a ding a bang a nite zong kei i gelkhol hi leh a bangci a kitukalh ding hi in ah, a ciapteh nop mahmah ding a, hih lai pan a ka dingkhiat ni lian pen ka birthday tawh kituak lian e. In ah, 29 ni, April kha 29 ni a, a dingkhia lian hi in ah, tua pen ciapteh nop mahmah maw, ka nuntakna sungah ka teci ding khat na na hi in ah. Tua khit tak ciangin ah hih lai pan a pai 7 le lang in ah, bus ka ngak uh pen nai 10 khawng a paikhia pan cih bang in ah, nai 10 kim bang, mawtaw jam le nai 10 kim bang, jam kei le nai 5 sung, nai 6 sung bang hih teng pan mawtaw a kituang hi in ah, hua lai ka paina vuah pen, camp ka bawlna vuah mi 26 pha in ah, ken zong hua lai ah pawlpi na om in ah, siate kiangah zong ei pawlpi min tawh pai kalsuan ka hihnate mah na na gen in ah, amau zong, amau bel nidang ah na na tuak ngei dan hi in ah, pawlpi phut ding khawng, amau pawl a kai ding khawng dan zong na na tuak ngei dan uh hi maw. In ah ko pen tua dan hi lo i ung, hih tadin kau mate, Jesu ngitna thu a gen nuam ngiat a hong pai hi lel ung ci in ah tua dan va kigen in ah, tua khit tak ciangin ah amau zong, hua lai ah mi 26 bang pha in ah, 26 lakah mi kua bek maw, 17 bang pen i sanggam, Buddhate ci ni, biakna kibalh lohpih vive hi in ah. Poi dong na sa lua ei, mate. Lungdam mahmah. Ina tua, nang kong deih tawntung hi cih la i sak a timing pen deih lua kai ve. Patung nopsi ei. Topa'n thupha hong pia hen aw worship te. Timing ka khat vei sakna ina tua na nang. Kei bang sa thei lian i ngei tua maw. Timing nopsi sa lua kai ve. Ina khutlap dan bang senpi lok ei e. Kizom suak ai tak cianga, mitsisa khutlap le pen kei pen a sang mahmah dan a kituat ken maw. Ka khutlap tak cianga nuam sa lok ei kai ve. Topa'n i pahtawinate sungah i lungsim khempeuh tawh i pahtawina ka leh nuam hong sasak lel i Topa'n pahtawina khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Ina nakpi tak lungdam hang, palem zong tuzana la vam mahmah mawk ei. Ina Lian Lun Cing i sak hi lo hial ina. Lian Lun Cing i kei zaw ina kua. Sia Kap No sak sapih pen kua la ina nia tua pen i sak ai na palem. Kei zong sak kiaukiau ngei veng aw tua la. Aw. Aw. Kua e Cing Cing. Aw. Aw, tua Mizo pen maw. Aw, ai ve, ai ve. Cing Cing ten gospel pai a mate, them cing, a them a suak tua hi ding ai ve. Za ngei mah i ngei ka ci ina. Sanggam i Mizote khat in mate, ei la hong sakna hi ina, nakpi tak zak nop ei. Hi ina, ei Zomite pen Pasian it ina, Pasian phatna la kingai nuam mahmah cih i Zo suanpihte zong hong tel ahih cianga amau Pasian la sa nuam mahmah uh. Kei muhna maw, Pasian la Zo la i nak le Zawl la sa leu pen a ngai nuam tam lo lo. Zawl la cih cianga Satan a cipah bel sam khang maw. Kei muhna hi ei. Zomi a tamzaw ina Zawl la sa Pasian la ngai nuam zaw ci ciat ahih cianga Zo la hong sa ding minam dangte i nak le amau bang tel hiam cih leh Pasian la sak ding hong tel. Halleluiah. Ken kuamah theih loh kal ah hampha kisak mahmahna, hampha ka kisak mahmah nam khat hi. Zomite kitawm mahmah ina teng li teng nga Kawlgam khawng mah hileh leitung bup international Zomi hih Lai Siangtho zat lian a zangkhawm pen bel teng 10 i phak le bel a tam pen hi kha ding hi ve. Tawm cih taka tawm. Khuapi khat i zatkuat khat zah khawng bek kipha hi napi ina, ahi zong 100 nunga kituat le za a tamzaw thamtham ina Pasian lamah kilunggulh ta hi. Halleluiah. Worship la sung mah nuam kisa zaw ta ina i phone sungte ah i vaikuanna, i vaiciahnate ah worship late mah kingai tangtang ina, hih pen minam tuamtuamte lakah i hamphat mahmahna hi ngiat hi. Halleluiah. Hampha mahmah hi hang. Pasian nasem zong tam mahmah ina, khangno tampi tak Pasian nasem ding hong kipan zong tampi tak om. Sia Do Sun Mung bang a sih ma ina Zomite i hamphat mahmahna pen a percent in kituat in leitungah minam tuamtuamte lakah Pasian nasem a tam pawl ki ding hi ci hi ve. Halleluiah. I hamphatna hi. Siampi nam, Peter nihna lian 2 a neu 9na sunga note pen mi mawkmawk hi lo. Mate, Pasian teelkhiat minam, khuazing sung pana hong teelkhiat, khuazing sung khuavak a puak kik ding siampi nam, kumpi namte hi teh ci. Halleluiah. Tua hi ciang eite pen Pasian tate hi ngiat, Pasian mite hi ngiat hi tak ciangin ah, tuzan in ah hun tomno sungin miksite tung panin tha la ni. Halleluiah. Miksi thei a guai? Thei maw sumpi? Hi na, i miksi teng koi lam na pai mang a le ci bang maw? I miksite li sam ken mate. Tutung, tukum a, tutung a i thungen ding pen miksi tha ngah lua kai tak ciang a i miksite a ci kai ve. Maw, miksi. Ina, i naupangte zong a mawk vak uai khak le poi mahmah kha in cina, Lai Siangtho hong ci ziahziah un mate. Ina, a mawk vak lo dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Ina, Lai Siangtho hong ci samsam pongin a ut na peuh ah na pai khak ding mate. Ina, tua dan tentan pen nungin zong khat veivei i tam gen luat tak ciangin na kisuan ding zong kilau ina, kisuang lo ding, a hoih om le cing to pah ding. Halleluiah. Ina, kote hong, hih tengah thu gen zalzal dia, ko ut bang hong gamta mawk le hong, ko om dan dan om mawk le cung hong saih lo ding ahih ciangin maw. Tua ahih tak ciangin a ban a ban a paisuk ding hi hang ei. Ina, nakpi tak lungdam, tuzan i Lai Siangtho thubulphuh ding ina, Paunak a lian 32, sorry, 35 ai zona. Paunak a lian 30 a neu 25. Hei, Paunak a lian 30 a neu 25. Miksite hi ngiat e. ANT, ant. Pa USA, miksi i cih pen mah nei neu lai a. Ina, Lai Siangtho i puak a le hehpihna tawh i Lai Siangtho lemkhawm ina tom mahmah ina simkhawm ni. Paunak a lian 30 a neu 25. Sumpi na Lai Siangtho e. Kimpi na Lai Siangtho e, vala, na puak a leh, Zozote, a nung lama om naupangte zong pai kik vo na Lai Siangthote ku tawh, a nung pet a na mu leh. Lungdam, lungdam, Sumpin zong Lai Siangtho la lian ei, Kimpin zong la maw. Inah, tom mahmah inah simkhawm ding maw. Tuni tak inah, miksi thugen nuam luaih maninah, hat vangvang ta kei lehang, tampi tak thei kei ta lehang, tawmcik i theih pen man neisak mahmah ding, kholkhol ding. Tuzan inah zong Topa biakpiakna i piak pen ei a dingin a miksi tawh i kibatna nam khat ahih manin a tha ngah mahmah ing. I vekpi in simkhawm ni ei leh, Paunak a lian 30, a neu 25, khat, nih, thum. Miksite a hat het lo ganhing hi napi-in, khuakhal sungin a nek ding uh khol zo uh hi. Khatvei lai, miksite a hat het lo ganhing hi napi-in, khuakhal sungin a nek ding uh khol zo uh hi. Amen. I simkhiat a kammal Topan tuzan a dinginah sathau hong nilhsak henla, mimal khat kim hong hopihna kammal hong suaksak ta hen. Miksite pen a hat het lo ganhing. A yang Lai Siangtho sungah Pa kha hi limlim phot. Halleluiah. Lai Siangtho sungah nasia takin a Paunak Lai Siangtho sungah a neu mahmah ganhing, a pil penpen cin Lai Siangtho a piakte thum lakah tuzanin a 25na a miksi, a tungah 24na a neu mahmah ganhing nam li leitungah om a, ahi zongin a pil penpente ahi ci. A pil penpente lakah khat tuzaninah miksite pianzia tungtawninah i sin theih ding a om hiam cih i zakzaksa, i neu tunga zong za, sermon khawng zong kigen zel, tangthu zong kigen zel, miksi mate, kauphe cihte bawl mate i zak ngun mahmah hinah, a diaka ei a dinginah lamdang khualet lo. Keite khawng bang hileh ko khamtung khawng a khangkhete khawng a dinga miksite pawl pen i cimphawng ei ve. Khatvei le i zun pek inah mate taisak ngeingai. Pasal no kheltat vanglak mate. Kei sangah kheltat zaw tampi tak om ni ci a. Miksite pen a inn ding khawng lamin a singbul khawngah mate a sai hih to inah a kaltoh nading khawng laminah kulh khawng dan a ming dan mah a, a bu khawng uh pen a bupi omsak inah a innpi dan tua khit tak ciah kulh khawng tawh um inah, kulh a thuam nih khawng tawh um, lampi khawng sial inah cih khawng mate en leng pen pil mahmah leu kilawm ahi ve. Hi inah a yang en pen tua pen khut thak ci ding hiam mate om mawh inah zun khawng pek inah i tuidawn val khawng peuh buaksuk inah mate nui he hai. A miksite ka lai ci maw ei ci kei bong mawk inah mate. Inah amau an khol lo ding kisa a, banga thosi khawng, kauphesi khawng, tangteuhsi khawng, gulsi khawng mate zawng khawm liailiai kei inah en tua khawng pen susia nuam citcian mate singtawng khat khawng tawh sat inah a miksite bel amau a paipai tawh mate hong kileh kik inah, a zawn pen uh zawng khawm ngeingai inah cih khawng kiho thei le bang kilawm phial lai ve maw a kikholh dan uh. Hi inah tua hi ta ciah miksite pen neu mahmah napi inah mihingte zong hong bangci dih a mihingte nuntakna hong sukha mahmah ganhing no khat a kei bang ciamteng maw. Inah hih miksite kici ziau pongmawk in ahi zongin a gamtat ziau khuamtung khawngah ei a bang ei khualam bang hileh pen i biakinn nuai khawng pana hong saito dinginah tua a vang khawng pana kizom phei dinginah khuamtung khawngah lampi uh kasak dingin mate hih khawngah laupai kei inah a yangah an i nek khawng tak ciangah i an neng kia khawng a top theih nading uh mate a na pang khinkhianah tua an nengte pen amau deihtak tawm inah kahtohpih inah mataw koikoi pana paipih hiam thei lo, inn vang pana puasuk inah a bu ah khol inah koih mawk uh ahi ve. Ganhing neu mahmah hi napi inah khuak zong nei ding hiam cih nophuai khat hi napi inah Lai Siangtho inah a pil penpente ci. Tuzan inah hih miksi tungtawn pana i sin ding thu tampi tak Khristiante nei ding lamen ing. Kha thu ah tampi tak i sin ding om inteh, taksa thu ah i sin ding tampi tak om kha ding hi. Tuate lakah tawmcik miksite pianzia tua i gen mah banginah nambat khatna amau pen bangci ta Lai Siangtho in a neu mahmah ganhing ci. Neu mahmah, neu takpi ahi ve maw. Neu lua kisa a i cilphih nangawn mate. Lawmten bel dena bel pasalte a gen hinah numeite bang khualam khawngah zun buk om luaih cianga maw. Miksite a dingah tuipi khawng a piang thei mawk ahi ve maw amau a dinginah. Hinah Cingsente khawng. I khawng a style mahmah vang mate Pa Tuang. Ya, Niangkokte khawng ci se ni na amau. Ya, tua nungakte sang nupite in thei zaw lai ding ahi ve. Singpuakna khawng a mate. Lawmte ka zun suak lua e ci ngap pak in a mate. Ina. Mik sisai khawng. Amau kum khat kum nih bang a na lam khawng uh, khuakhal sunga deihtaka a na khol uh anteng khawng mate. Ei khatvei zun thak ziau khawng in a, a beisak mang khawng na i kha thei ei mate. Ina ahi zong amaute nuntak zia neu mahmah napi in a, amaute pen nuntak zia kician mahmah a neite. Tuzan in a Khristiante zong tuzan kuaten kei neu, kuaten a kei pen pil kei veng aw, mite tawh ahi zongin a, midangte tawh ka kidehkak tak ciang kei bel i ci kha hiam? Kha thu lam mahmah pan zong in a ka pianthak la sawt nai lo a, ka pawlpi ka background la tua dan hi a, khanlawhna la kitam hel ngei lo ing a mate. Mi tak cianga bel a lamdan a diandan mahmah uh zong style, ahih kei leh Pasian min a phat ziau, a kizep a kipuah ziau uh, a neu tung uh a Pasian thu tawh khangkhia ahih tak cianga a ci a sa uh a Lai Siangtho tangte a omsa, phatna late amau lot ngahsa nei kei ciang cih khawngin ah mite lakah miksi danin ei le ei neu mahmah khawng a kisa khawng i om kha hiam mate? Leitung lam panin ah, inah Pasian thu sung mahmah zong tua dan, mi a teng peuh kianin ah, ei tak ciangah siam kisa het lo, cing kisa lo lua inah, ahi zong tuzanin ah hih miksi tungtawn en lehang, miksi zong neu mahmah napi-in ah Lai Siangtho in pil penpen cih manin ah nang le kei adingin lametna om hi. Halleluiah. Neu a kisa penpente adingin ah zong i sin theih dingin ah Lai Siangtho sung hong kikoih ahih manin ah ei adingin ah lametna om cih kei bang ka sim a kipanin ah hih miksi thu ka lungngaih simin ah neu mahmah Lai Siangtho in ci ahih tak cianga mate, hat het lo ci lai. Inah tua ahih manin ah hih miksi pen neu mahmah ganhing khat hi. Pasian in ah a liante, a pilte, a maizum nadingin ah a mawlte, mate, a cinglote teel ci-in ah Lai Siangtho sung mu hi hang. Dana i lasakna sungah zong i Topa mai-ah a cinglo, a siam lo om lo, a neu lua, a hoih lo lua a om lo ci-in ah la i sak mah bangin ah i Topa adingin ah a neu lua om lo a, a lian lua zong om tuan lo hi. Halleluiah. Tua ahih tak ciangin ah tuzanin ah a neu mahmah ganhing. Tua khit tak ciangin a nambat nih, a hat het lo ganhing. Miksi pianzia en suk pak hi hang ei. Miksi pen neu mahmah ahi ve, neu takpi. I tung bang kah le koi tengah om ahi a ci-a zon na kei a kul mate. Puan bang sing kei inah om kei ci-in ah silh kik inah amah na om lai ci dan mate. Neu lua kisa a, kiphawk tham lo, kimu tham lo. Mi lakah kiphawk tham lo, mipi lakah amah kiphawk kha lo, kimu tham lo. A nihna ah a hat het lo ganhing hi. Miksi pen hat lo, hat nak hat lo lua, hat lo lua kisa inah mate. Inah antang khat, antang tang khat nangawn pua zo lo ding ahi ve, a miksi neu mahmah ten maw. Hinah an neng khat nangawn amau a dingah mi bangci liang hangin ah miksi li le nga in zawng khop ding ahi ve, an neng tang khat i kiasak pen maw. Hinah a hat het lo ganhing hi ci. Tua khit tak ciangin a nambat thumna ah a thanuam mahmah ganhing. Neu mahmah, hat het lo napi-in ah a hiang thanuam mahmah cih pen tha ngah ka hi ve. Thanuam mahmah, lawp mahmah, miksi dam pai deldel cih mu ngei lo ding hi ve. Miksi a tamzaw pen nawh pai. Khe a hauh mah banga tai sitset e maw. Miksite na en lecin uh, aisa khong bel phei pai diadia cih bel om inah mate, ganhing veve ah maw. Damtak a phei pai diadia, a mit tawh ngen in hih lam bangah om zong hih lamah na pai diadia cih dan mate. Miksite bel a mit zong kimu thei lo, neu lo mahmah. Ahi hangin ah a gamtat dan limlim pen zaptel, lawp mahmah le kilawmsa pong ka hi ve, i et limlim maw. A bu bang sik kha leng pen nawh taikhia mahmah uh mate. Pawlkhatte bang en cian taktak leng a taikhia suak ding man taikhia suak dek lo, bang thu bang la om a cia mate. A khuadak kei dan a tai na kileh kik, tai zolzol kei na mate. Tei mahmah, bilvak mahmah, mitcim mahmah le uh kilawmsa ing. Neu mahmah ta le uh a lamdang khat ah zong miksite zong khua mu thei a, khua za thei a, khua phawk thei. Halleluiah. Tua hi tak ciang amau pen a khuazak theihna uh, a muh theihna uh zat siam in ah, tua tawh amau lawptakin thu khatpeuh, na khatpeuh a pian tak ciangin ah phawk pah thei. Patauh nading ahih leh, ahih kei leh dipkuat theih nading, lauhuai theih nading ahih leh amau phawk pah thei. Tua tak cianga pen a phawk thu pen thanuam taka a zom pah lian mate, miksi nam hi cih tuni inah kigen nuam hi hang. Hih teng pen miksi pianzia a tomcika i gen hi, tampi tak gen ding om kha ding hi. Tua khit tak cianga miksi pen amau hontat ngiat hi. A hona kikhawlkhawm hat lo uh ahih cianga amau teamwork, hontatna i vangliatna thei. Sepkhopna mate, singluang neu khawng zawng liailiai cih khawng mate. Inah mi khat bek i zawh ding hi leh pen an tangtang lang nangawn zong a pua zo lo ding hi napi inah, ahi zongin amau tangteuh si, gul si khawng nangawn zawng liailiai, zawng liailiai thei uh. Inah miksite i pianzia lakah a thupi mahmah pen thanuam mahmah ganhing. Tua khit tak ciangin amau pen a semkhawm liailiai ganhing. Hih tengah video ka na piak hi inah media te en pak sin lehang, How ants work together to carry food ci inah mate. Hih pen ka theihkhelh kei a leh khuangbai si hi ngel inteh, khuangbai maw. Miksite inah kauphe hiam khuangbai hiam khat hi kha ding maw. Amau zah 20 banga gol ding ahi ve. Ei zah 20 pen khat bekin pua ding ci leng hi thei lo mate. A yang ang kikhawm ziah, ang kikhawm ziah zon paipih litlet, suangtung khawng a kahtohpih zo mawk uh ahi ve. Hih miksite piandan pen a lamdang mahmah pi khat hi. Hei, tun kahto ziahziah. Suangnuai-a bang a paipih phei ziau le a kilawm in a pin, amau pen hih i et kawm inah hong gen lai ning inah, gimna neu hi ci miksite in. Dena i cih mah banga hih khawng a lampi a mawk sial hi lo inah, hua peka bu a tun theih nadinga lampi amau a sial uh. Tua hi tak cianga hih suangkawm a lutpih phei ziau le kilawm in a pi inah, a tung tektek kahtohpih inah mate. Amau pen bel mungtup nei uh, goal nei uh hi ci. Miksite pianzia zong maw, hi inah i sin theih ding inah. Tua khit tak ciangin hih et kawmkawm in hong gengen ning inah, an a puak limlim uh tak ciang inah kiatsuah uh neih leh zong kik hamtang uh hi ci. Zong kik hamtang, mawkva sak lo. A them ning kia zong amau zong kik. Tua zon kik theih nading un ah amau pen a paipaina uh lampi, lampi tot nei. A kileh kik uh tak ciang tua mah a kileh kik in ah a kiatsuah tua top kik theih nadinga amau lampi tot nei uh hi ci. Khristiante a ding a i sin ding tampi tak om. Lampi tot mel nei lo a biakinn pai ziau, tuni-in a biakinn paina a hang bang, ei lampi tot neite man a hang thei. Bang a sawma khat pia a hang thei. Lampi tua i vei a dinga, bang hangin ah cimawhte huh, lampi nei i tak cianga a hang thei i huhna a hang. Bang a Pasian min phat a ong baba kei, a hut lianga bang a lam tawn dian kei. Suak ahih tak cianga cih dan hi mawk loin a lampi a zui, lampi a theite hi hang. Miksi zong tua bangmah in ah amaute pen hontat in ah, hon nasep khop in ah, goal nei in ah, tup nei in ah, an limlim a puak uh tak ciangin ah, bangzah takin sawt ta leh a tupna uh a tuntan ngak zo in ah paipih ngiat uh hi ci. Miksite pianzia maw? En ngaihsun, en et bang ciang ngak la mahmah ding hi ve. Tangteuh bang pen amau a dia gol mahmah ahih tak cianga khin zo pak lo. Ai amau a khin uh pen a omna kilaihsak ding ci a mawk khin ziau hi lo in ah, a tupna khat uh om hi ci mawk ahi ve. Hua tenga a bukpi va tun ding ci a ngim uh. Hih an lim ci ei ci a mu khawng dana bawhpah a, musanete khawng dana a omna mun a nepah ci dan nam hi lo. Miksite a pen a mu tak ciang kilh ngeingai in ah, kilh ngeingai cih pen khial lo kha ding cih ka upna ah. A muh cil a tawmcik pen hong paipai, hong paipai in ah tampi hong pha ziau thei ve. Taden kipuh dan khawng zong nei cih khawng zong mate miksi thukan ten thei uh hi. Tua khit tak ciang amau a mai-ah makai dan in ah thu thei khol ding a pai khawng zong om hi ci ahi ve. Miksi thukan ten a kan tak ciangin ah. Tua hi tak ciang miksite pen a gamtat a khuasak dan uh pen ei Zomite pau le lungnuntak a nungta cih dan hi lo in ah, gel sitsetna mate, planning neisa a amau pen nungta in ah gamtang ngiat uh. Dena cih mah banga ganno si khat ei lim ciai ciam ne suk ziau dinga kikhawm ngeingai hi lo in ah, planning nei sitset a hih pen bang hun tak ciang tunpih ding, koite a tunpih ding cih pen amau thei uh hi ci. Tua hi tak ciangin ah a goal uh a tun matan pen bangtan bangtan hileh amau ngak zo uh ci. Maw, tua hi tak cianginah miksi tung paninah i sin ding tampi tak tua miksi pianzia i genna tungtawninah tampi tak om ding hi. Hiah lai-at siam khat inah a genna ah Life Lessons from Ants ci-inah amaute pen dena i cih mah banginah a semkhawm nam ngiat, teamwork. Miksi khat bek inah an ding kai tantan cih peuhmah kimu ngei khol lo. Miksi a i limlim nak leh mun khat bang sik kha lehang a hon hi den kei. Hon, a hon a omkhawm. Tua hi tak cianginah amau sepkhopna i a gah mate a manphatna thei hi ci. Nambat nihna ah Ei, dena i gen teng mah na hi ei maw hi. Ei lai-a ka muh pen tawh na kibang simin cinah a tawpna pen a kigen kha nai lo. A tawpna pen a pen i Lai Siangtho sunga om pen maw, miksite inah an pen kholkhol ngiat uh hi ci. I theihtheih napi inah a hiang tuzan a dinginah amau pen an pen a kholkhol ngiat. Khol mate a muh bangbang ne pah lo. Khol uh ahih tak cianginah ei a ne pahpah pawlkhat inah ne pah i hih maninah a val cih nei hi hang. A kholte inah bangci a val cih bang amau a ding om lo. Musanete khong ganhing veve ah enkak lehang bawngsi khat om inah amau a bawngsi na mun lian mah tusuk inah ne ziahziah uh ei ve a inah mulukolh khawng leng ziahziah inah a nek val teng uh tuate a nusia hi pah lian. Ganhing veve a kilamdang mahmah maw. Miksi ciangah tangteu si a kia gulsi khat mu ne nai lo. A vekpi vua tuah litlit inah a bu sung va tunpih. A val khong omsak lo hi ci miksite in. A kholnam ganhing ahih maninah amau pen a val khong omsak lo. Mate, tunin hih miksi pianzia tungtawn paninah kha thu a i sin theih ding om tam? Na lungngai kha uh maw? Antan thu a i ciang paliam in gen zel ahi ve maw? Pasian thu kha thu sungah zong amah a tetke si le kakuai si om cinah mate. Zato khawng i tun khit tak i dam loh tak cianginah aw ka kikhop theih lan. Biakinn pai nuam mah si nge ahi zong mate. Lockdown hong tung inah kum khat bang kikhawm thei lo i tak ciang ka laisai biakinn pai nuam sam ngei. Ko siate bang lau simsim, biakinn kihong thei nai kei vaw ci taleng pawlkhat inah biakinn min zong hawng ta hi. Mate kingak lai ve. I kikhop dawh a sawt tak ciang siate bang kilau simsim, hong nai kei leng hoih ding hi vaw, mi a kikhop uh hanga social distance tawh a kikhawm hi vaw cin mate. Tua bang om thei kei cinah ka gen nop inah thupha khawng pen a thupha i san laitakinah thupha i lam kitel khol lo. Tuzana cidam taka i kikhop theih pen a manphat lam kitel khol lo napi inah dam lo a lupna tung khawng i om tak cianginah tua tuzana cidam ta i kikhop theih pen kiphawk citciat hi. Antang thungen khawng i om tak cianga mami khauhsuai bawm khat a manphatna, tu laitaka mami laka bang duh pen, tua kei bang hileh tu zingsang mami khat pua phei inah biakinn ah na ne inah limsa. I nek mun pian hileh pen kining pah lian ahi maw. Mami veve ah zong bang ne ding ahi zong mate. I duh pek thum mante bel tawm man lo deuh sa me a nam zong cih khawng mate omsak hi ve. Ahi zonga ni thum bang antang inah i nek ding om kei leh mami tawm manin tawm man tam man ta leh tho khat nangawn ei a dinga hong man nei mahmah, hong manpha mahmah, an manphatna en tel thei. Tua mah bangah i cidamna khawng a thupitna pen bang hun tak ciang kitel hiam cih leh i cidam loh tak ciang kitel hi. Kha thu ah miksite tung pan i sin theih dingin ute naute, i lawp ciang bek, i thangah ciang bek, i feeling ciang bek Lai Siangtho simin Phat in ah, innkuan thunget khawng ahi zongin ah, pawlpi thunget khop khawng ahi zongin ah, antan thunget khawng, i feeling i lawp ciang bek a i hih pen, i lawp ciang bek a i phawk khak pen a manpha hi lo zaw in ah, thupha i lam bang tel lopi a pongman a i sepsep sung pen a manpha hi zaw hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Na up kei leh ni li ni kikhop kha khat lian pelh sin lecin, a mai kha ciang nong zop kik ding haksa peuhmah ding. Nidangin pongman ka kikhop lai hamsa kei mah ve aw. Pai ziauziau veng aw. Kha khat bang khit tak ciang, upaten bus vaihawm ve ua khong ci nuam phial ding na hi ve. Kha khat kikhawm kei lecin maw, bus la om lo a, tua taxi la om a, nawngkai ci. A iang tu laitak pongman a kikhawm na hih tak ciang nang tel lo. Pongman an sa in ah thupha taktak i lam tel lo. Ahi zong Topa'n tuzan hong hopih ta hen. A cidam a thahatna i lam tawh kitel ta in. Halleluiah. Na tel loh kal a pongman khawng a Lai Siangtho na sim, ka thangah nading hong suvalval khawng hong om mel kei vaw ci napi cin. Ahi zong a nisim a na sim zawh laitak pen, na tel loh laitak na thahat penpen hun laitak hi zaw thei ding hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Sawma khat khawng pia pia piak piak ham hetna om khol hia le. Lah kihau pah dandan lo, nasep lah lawhcing pah zuaizuai tuan lo. One week income te lah khang pah dandan lo a, ka piak lah sawt mahmah ta, kum thum bang pha ta ci taktak ka piak. Siate sawma khat pia lecin thupha ngah ni uh teh ci a nong gengen uh, ka kilamdanna thei keng hong nong ci mai khak phial ding. A iang kum thum kum li bang kizom a, baih taka ol taka na piakkhiat laitak pen sanggam na thahat laitak hi. Halleluiah. Miksi dan in ah, a tetke si lo in ah, kakuai si, na nuntakna ading in ah na kholkhol laitak ahih manin ah a tel lo hi zaw hi teh. Ahi zongin a nuntakna ding a manpha mahmah na sep laitak hi zaw hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Na up kei leh sawma khat kum khat bang hoihtak na zopsa, kum khat pia kei kik sin lecin, kha khat pia kei kik sin lecin, a kha nih hong haksa zaw ding. A kha thumna hong haksa semsem ding. A kha lina itna hong om sem, a kha ngana a tawpna i sih mateng hong kizom suak kha thei ding ahi ve. Tua hi tak ciang ahi miksite tung pan i sin theih ding, ute naute, amau pen hat het lo den a cih mahmah na pianzia uh, amau pen a neu mahmah ganhing hi napi in, a hat het lo ganhing hi napi in ah amau pen thalawp takin a thanuam ganhing hi. Halleluiah. Pongman takin na a sem thei namte uh hi. A kikhual theite hi in ah a khol thei namte. Tuzan a dingin a khol thei ci hi ka thubulphuh pen. Khuakhal sungah a nek ding uh bang ci ei, Lai Siangtho simna ah, miksite a hat het lo ganhing hi napi in, khuakhal sungah a nek ding uh bang ci, khol zo uh hi ci. Miksite a hat het lo ganhing hi napi in, khuakhal sungin a nek ding uh khol zo. Sanggam Mizote evangelist khat in ah, amah Tonzimte hi in ah, Tonzim ka ciah kik vat a leh, ka khangno lai ka lawmte khat zu na dawndawn lai na kikhel thei mahmah lo ahih tak ciang a, Lai Siangtho bek sim lo na hiam ka cih leh, Lai Siangtho kiat beh hiam ci ci. Lawm, nang na nuntakna tutan bek kikhel thei lo, kei zong Tonzim khua sungah a sual pen ding hong kigenpa, tun evangelist kan Topa'n zang ziahziah sam ahih teh, na nuntakna kikhel thei lo ding hi, Lai Siangtho bek na sim lo na hiam ka cih leh, Lai Siangtho kiat beh maw hong ci hi in ah. A kia a man a cihnopna bel, Lai Siangtho na sim lo khin ing a ci dan ahi ve. Lai Siangtho ka sim zah ding sim lo khin veng aw. Na Lai Siangtho sim in na cih pen kiat beh hiam hong ci. Mawk peuhmah, Lai Siangtho kiat beh peuhmah lo e ka ci hi in ah. Hi in ah aman gen ah, ken pen Rom khawng, Hebrew khawng a Lai Siangtho en vet lo ah, a vek siset a gen thei ta ing ci ahi ve. Kum 25 Lai Siangtho buan cihtakin ka buan a, sun lang zong Lai Siangtho sang kah keng, ni lang zong Lai Siangtho sang kah keng, zingsang khat zong Lai Siangtho sang kah keng. A iang Lai Siangtho pen kum 25 sung sim cihtakin ka sim hi ci ahi ve, tua pan maw. Tua hi tak ciang a Rom khawng, Hebrew khawng pen a et kul lo zah dong a, a vekin ka gen setset thei, ka gen suk ziahziah thei hi. A iang lawm aw, ken tuni dongin Lai Siangtho na sim lai ing ci. Halleluiah. Aman bang ci hiam cih leh, thu-um mite a ding a kha an beel pen hih Lai Siangtho hi ci. Topa'n minthanna ngah ta hen. I kha an beel, i gilkial tak ciang a an beel, i mitkha om pah ahi ve a, in ah an beel sungah ante, hi in ah pawlkhat bang thuk khe man lo ahih tak ciang a beel a luhsuk maw. A tanga lakhia man lo, a bua simkhawl thei lo. Gilkial mahmah ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Inn lamah gilkial ngel tak ciang i nute an thuk zong kingak man lopi. Kei phamawh, kei kiman thuk phei ning ei ci a beel a kituah suk a mate. Sik beelpi tawh lui suk. Inn lamah pen bel meh beel khong tam lo lo ahi ve. Ko bang hi leh pen beel innkuan kitam ahih tak ciang khap 6 khap 7 khawng in ah suang kikei. A pa mah ka sik beelpi uh zong pen innkuan khat i kham ni a cia gol cih taka gol. A neute mah a langkhat pan khat in dom, a langkhat pan khat in dom. Meh suankhiat ciang maw. Tua dan hi na. Gilkial lo liang le pen kithukkhia man lo ahi ve. Ka lai sai cia sik beel tawh tuah suk. Tua khit tak ciang an beel tuah phei. Meh tui beel beel khat hi ziau lel. Vom cih taka vom. Bang hiam cih leh huan cih tak kihuan i ven sa khawng i huan tak cianga khatvei sukha leng bel ka lai sai. Nak vom luai maw. Ina beel thum tung phei na beel luh ziahziah. Gilkial i tak ciang nuam hi maw ka beel luh. Thu um mite a dingin ah i kha an beel pen Lai Siangtho hi. Halleluiah. Miksite in zong an beel na nei in tua an beel a tutpih matanin ah a vekpi un na sem in ah tua teng mah tun uh hi. Tuni in ah ei zong i an lakna koi teng, i an ngah nading koi teng. Tu laitak Pasian thu ngai kei le zong ngah lele, ka nasep senpi lele, khasum zong hoih khop lele, kha khat kha nih senpi kha mah niteh, kum khat kum nih senpi kha mah niteh. A zong miksi bangin ah khua hong khal leh, guahtui hong kang, tuk hong tung ahi zong mate, khua teng kikhel leh, tua hun tak ciang i nek ding. I pawlpi ka thangah mahmah pen Pasian kammal sim tangtang, citaktaka sim tampi tak om hi hang. Sim hi uh teh. Pasian kammal pen genkhiat ding bek, hopsawn ding bek hi lo a, i kha an hi. Halleluiah. Tuni a ding mahmah i kha an ahih manin ah miksite in an tawm kik ci ahi ve. A kiatsuahte uh pen tawm kik hang hamtang ci. Tuni hi ka sim laitakin bang Topa'n hong lak pah hiam cih, aw, hi taktak mah ei. Thu um mite kiatsuah hau mahmah tei lo hiam a te. I character kikiatsuah thei a, i cihtakna kikiatsuah thei a, i piakkhiatna kikiatsuah thei a, i phatna biakpiakna kikiatsuah thei a. A zong miksi tung mah i sin dingin ah i kholna mun ahih kei leh i ansa tun matan i top kik ding ahi hi. Halleluiah. Topa'n a tawm kik ding mimal kim thupha hong pia ta hen. Phamawh kei cia kitheihmawh bawl a, a ut teng na hih lel ve vua cih dan lam hi loin, antang thungen paipai pelh na hih cianga ni nih ni thum, kha nih kha thum pelh na hih ciang phamawh sa nawn lo. Phamawh a sa thei ding Topa'n thupha hong pia hen la, miksi bangin a tawm kik tektek ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Worship khong nuamsa mahmah, suakta mahmah khin napi cin, themvei khong na nasep hong senpi lo kei, biakinn pai nading lampi om nawn lo. Ahi zongin ah buaina tuamtuam in hong tuam ahih manin ah senpi lele tua ka hih nawn lo hang ci kha ding hi teh. A hun lap lai-in a tawm kik thei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ei pen i ansa i tun ding a ngak hi hang, kha thu tawh zong. Thaman i ngak, thaman i ngah ding kal ngak lah in ah leitungah khol cihtakin ah a khol, puak cihtakin a puate i hih manin, i Pasian a ding i sepna i ansa taktak pen tawntung nuntakna hi a, nget in a nek theih lohna, guttate in a guk theih lohna, vantung ah na sumte khol zaw in ci. Halleluiah. Miksite mah bangin ah gawl neite hi a, tup neite hi a, sawm neite hi a, miksite in zong hih khawngah a lampi uh a sial uh hangin ah a bu a tutpih matan un, a paipih mah bangun, eite zong leitungah na hoih i septe, i pianthak khit tak cianga i piakkhiatna, i sepkhiatna, i itna, i veinate pen musanete banga i tuahna muna i duhzah ne a nusiate ding hi kei a, miksi mah bangin ah khaminpi tun dongin a citaktakin ah a tunpih zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Ute naute, tuni a pilte hi hang. Tua hangin a miksi pen Lai Siangtho in ah a neu mahmah, ganhing Lai Siangtho sung thum om in, ahi zongin amaute pen a pil penpente hi ci. Halleluiah. Leitung lam pan pawlkhatte hai hai hong sa phial kha ding, zong thusim lo kha ding. Hihte zawng mahmah napi in piakhia, semkhia, mi khawng vei ci kha ding ahi ve. Zani in ah cell group paina Kim Vung, Siamah Kim Vung tha na pia hing themcik khat. Tukal sungah Topa'n kei bang lak zen hiam cih leh, inn tuai sang siate pen missionary hi mawk lo hiam cih lak ahi ve Topa'n. Halleluiah. Korea, i Korea missionary Siamah Mary Sinte innkuan pen amau missionary ahi ve. Sum tampi tak bei a Korea pan hong kuan in ah Malaysia mission na a sem uh ahi ve. Nisima a sep uh pen bang ei ta, naupang tawh kithuah. Naupangte lai hilh, naupangte Lai Siangtho tang khawng hilh. Tua hi tak ciang amau pulpit khawng i pia kei zaw kha sia peuhmah lo. Ko pastor thungen nuamte pulpit khat vei khawng kipia kei leng kum khat khawng a kihopih nawn lo khawng kiom kha ding ahi ve. Amau pawl pulpit pia leng zong nelh nolhnolh mai. Mate, pulpit nolhnolh mai uh e. Mary Sinte khawng, Laitinte khawng mate. Amau sep pen tua hi kei vaw ci na tel lo kei le laitak cianga. Ai-a nisim a naupang khawng tawh kithuah in, kei bang ka heh suak nidanga Sia Thang ta tu na bang ci diam thei lo. Mami khawng puak puak uh laitak cianga naupangten mami nen kitheh zihziah zel lai cianga ka heh suak e. Hihte a tam man lah hi peuh lo. A bang a denden zong kul kei sang hi, naupangte ukhak leltak ci thei e maw, kei bang phun thei e maw. Ai-ang ei lam pan i phun ang amau ngaihsutna lam pan amau na hoih sem a kithei hi. Halleluiah. Missionary a kimu hi mawk ahih tak cianga Sia Zem Pa Pu in a gen zel thei ding hi ve. Tata Company a sem khat pen mi muhna pan amah pen Tata Company a sem. Ai-ang amah le amah kimuhna pen amah Tata Company te a ding bang ci ta, missionary ci mawk ahi ve. Sia Pau Pu in a tentan a piakna ta gen kawikawi zel ahi ve maw. Ka innkuan uh a na i pawlpi in deihtaka dollar 2000 bang pia dingin a ka kham mahmah ding uh, mission na kuan vong ci dingin a, ko zong sum tam ei ci dingin a, ip lah pong dingin a va kuan ding. Mawtaw khat, inn khat khawng nei ding a, missionary hi pong a mina mi muhna mate. Ang ko le ko pen missionary in na kimu thei kei le uh. Lamngia niangtui sai khawng pia tutu in a report na pia zelzel pong le ung mate. Miksi dan bang hiat lo ding kai ve vua. Ahi zonga tua i sangsiate bang zani kim siamah kim mung ka apin dan. Ei le ei kimun, amau kimuhna aw. Kei zong Pasian nasepna tuan thang pia peuhmah hi ei. Halleluiah. Tha na ngah sansan ka hi ve Malaysia. Refugee ciang pastor sem ci dan cia kingaihsun hi lo in ah, missionary bang a kingaihsun hi zen lehang. Halleluiah. Nak lawphuai tak ei Malaysia Pasian nasep. Sangkahpihte khawng dot tak ciang amau missionary dan mah ang tuat uh e. Malaysia na Pasian nasem ciang amau missionary a na tuat lel ahi ve. Amau ang tuattuat napi in ei kituat thei nai lo tu dong a. Miksite a hat het lo ganhing hi napi in, Topa nasepna zong min popular in ah mi tampi in thei kei khol kei kha manteh. Ahi zong miksi bangin ah goal tup nei in, plan nei in ah mate, a kalsuante i dingna pi na thupi sa ing. Tuzan in ang kikhawm mimal khat kim, na kha nuntak nadingin khol na nei hiam? Na kha ading khol na nei hiam? Hun khat tak ciangin ah Pasian thu duh mahmah na kialpi khawng tung ding ci ahi ve. Tua hun khawng tak ciang hiah i upate palemte pawlpawl a duh mahmahte in a duh mahmah uh nei i hih ding thupi ahi ve. Halleluiah. Kei tua lockdown sunga, Covid om sunga Pasian nasepna, Topan ka tawng Pasian nasepna lamah hong nawk sawn mahmah a hang pen, leitungah mipilte a tel zawh loh natnate hong paw, hong pak, hong om toto ding. Leitungah siatna hong kibehlaplap ding in ah, Lai Siangtho lo buang a kip vet lo ahihna ding a palem lasak dan in ah hong tangtung semsem ding in ah, Pasian thu pen mi in hong lunggulh semsem ding ahi ve. I gen, i pulak khiatkhiat kammalte pen a takpi ahihna, leitung thupiangte a tetti hong thu toto ding ahih manin Pasian nasepna kei bang tha ngah semsem. Ngaihsun pak le cun uh, tun ei mi lak khawng Pasian thugen ding pen a siam a siam a kul ahi ve. I sanggam Mizote in kem bawlna, kem kahte a nung pan hong genpih ziahziah uh, Lai Siangtho tang hong pia phei ziahziah ci e maw, kem kahte. Lot ngah lot a, kem pen 20 vei, 15 vei a kah na om ta i cia, a Lai Siangtho tang khawng a lot ngah lot ngah khin ta. Siate in tua Lai Siangtho tua a tang bang i pak i cia, a nung pan a pia phei ziahziah ci mawk ahi ve a kem kahte. Tua zah sen a kitung i ta Zosuante. Ei mi sung khawng a Pasian thugen dingin pen bel siam cihtak mah siam a khawng a kisam hi ta. Ai a hun hong paipai to lai le bang kisam ding hiam cih leh, Halleluiah, a nuntakpihte hong kisam ding hi ta hi ve. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Ken Tuni tuzan zong kong gen nop pen sum thu khong zong a pa hi e. Ko pastorte khong ngetteh kei vo. Sum khol ding khong gen ngun mahmah kai ve, kei bangin a upa teng bang lockdown zawh upa teng cin a challenge zel kai ve. Ei teng sum kipawl leng hoih lo ding hiam sia teng tawh. Khasum nong piak uh tak ciangin 100 hong pia kei ziau un la hong kholsak un. Ai kia le 100 ta kholkhawm ni, kum bei ciang pia un. Ci-in ah na hanthawn zel. Tua i zawh khit tak ciang i pawlpi mite sawma khat mantak a hong piate pen a sawma khat uh kholsak leng hoih lo ding hiam? Sawma khat biakinn a mantak hong tunpih zo khat in sawma khat ama ding khol le hoih lo ding hi. Upaten tavuan laksak ding kum bei ciang pek khat zong la vet lo a. Ho, Niangkok nang a tua zah hi ei, cia pek liak kik lian ding en a kipsak. Cih dan khong kei tua i lockdown sungah thusuak sunglam pana veina mate hong pai e, bang hang hiam cih leh miksiten zong kholkhol ahih man cimawh lo hi. Halleluiah. Kha thu bek ahi lo in taksa thu mahmah zong. Jack Ma pen ki-interview ziazia ve lockdown sungah, Jack Ma cih pen Sente ahi ve maw. USA ten interview ziazia, aman zum vet lo a gen ziazia. No USA te sang ko Sente hih pandemic kum nih bang kizom toh leh no sang ko cimawh lo zaw ding ci aman. No pen na neih lohpi uh mawtaw tuang in ah, na neih lohpi uh inn sungah teng in ah, a bat vive a na khempeuh hi uh teh ci credit tawh. Ko Sente in a tamzaw in bank ah sum nei lo tawm mahmah ding hi ung ci ahi ve aman. Tua hi tak ciang ko pen hih natna hong kizom suak le no sang ko cimawh lo zaw thamtham ding, Sente cimawh lo zaw ding hi ci Jack Ma. Sipuai siam mahmah Jack Ma i muhna hi ve maw. Hi na. Sente Japan te ci amau khol lamah leitung thu mahmah zong mate a citak Korea te khawng. Tua hi tak ciang tu laitak kei bang miksi thu a kigen nak le Korea te tawh kisunsa kai ve. Miksite pen a hat het lo. Ganhing. Ai a hontat liailiai tak cianga a nasepna uh tangzai. Amau neuna tawh tuatin a na lianpi tak sem zo. Halleluiah. Tua hi tak ciang hih Korea te khawng en ve ua. Leitung mi minthang om khol lopi, a pil lo vang bang tam lopi. Pasian mizat mahmah ci a i gen pen Doctor Yonggi Cho lo bang a dang om khol lopi. Ahi zongin ah Khristian 25% khawng bek hi a, a nasepna uh ahih leh nak tangzai khia mahmah, a hang pen amau miksi tawh kibang uh hi. Pangkhawm uh hi. Halleluiah. A phatkhop a biakkhopna khawng zong en lecin a music khawng hoih lua hi peuhmah lo. A biakinnte uh ah USA Western khawng hi, Mangkangte lak khawng vam zaw thamtham ahi ve. Amau a pen nidang hun lai dan a biakinn a kilam zeza khawng mah hi pian lai napi in, a biakpiakna a phatna khawng uh hymn la khawng hi na, ahi zongah a sepkhiatna thupi mahmah hi. Leitung bei dongin tua pen min ta thupina telto semsem nin kei man lamen mahmah hi. Topa minthanna ngah ta hen. Western lamte na Korea lamte tung pan a sin kik uh a kul hun ngom ding hi. Nitumna gam lamte pan nisuahna gam lamte kiang hong sin kik hun om kha ding. Kei bang kei mimal muhna in practical a Kawlgam a mission sem dingte pen USA sang kah kul kei, Korea kah un a ci kai ve. Kei a cian piakte maw. Theology sangpi la sin nuam hi leh la USA pai un la, Kawlgam ngiat a zang kik a mission khauh taka na sem ding hi leh a semsate tung mah pan, tu laitak khu vitvitte tung mah pan i sin ding om ding hi. Thungetna mual bek dimin a thungetna mualte hawm lo in ah, zingsang biakinnte ah thu kingen ziahziah cih pen Korea pai khempeuhte tung pan i zak hi. Tuiphum hi ta leh, Pres hi ta leh, AG hi ta leh, Full Gospel hi ta leh, pawlpi khempeuh kha khanlawhna piang cih pen i zak ahi ve Korea. Ahi hang mimal a minthang lo vangvang khawng om khol lo. Amau miksi banga pangkhawm liailiai na sem uh ahih manin na lianpipi sem zo in, Kawlgam a Bible Society khawngah sponsor a pia tam pen na mi in, missionary amau Christian percentage tawh kituat leh missionary tampi tak a khahkhia penpen nambat khat ngah uh hi ci. A mimal in bel USA khawng sang tawm zaw thamtham uh ahih manin, ahi a percentage a kituat tak ciang Korea te missionary a khah tam pen, India Lai Siangtho sang tampi tak hong uh a, USA ah, England ah, Malaysia, Japan ah, Kawlgam ah tampi tak missionary kuankhia uh hi. Ute naute, tuni in ah ka gen nop thu in ah miksi bangin ah nuntak theihna khol, mate kholna nakpi tak thupi ka sa hi. Tuni in ah ka tawp nadingin ah kha thu ah zong tuni in, le Malaysia khawng bang le crusade kibawl nawn lo, biakinn khawng zong lawp, nidang dan a zong lawphuai lo bangbang nawn khol lo mai thei kha ding. Ahi zong tu laitak pen ei a ding i khol khinkhian ding in ah hun hoih mahmah hi. Halleluiah. Khangno, sia siamahte, upa makaite, mimal khat kim. A khol cih pen zat nading om cihna ahi ve. Tu laitak hoihtak khol, hoihtak inah kha sua kifit tak inah om. Topan hun nunung sua hong zat nading mun en thei lo, aman mun hau citaka hau hi. Halleluiah. Tuzan nung pai mimal khat kim Topan hopih ta hen. I vekpi in talent neite, talent nei lote, miksite mah banginah a diakin kholna bangah pen en kha thu sungah worship, ei mi sung bang hileh worship a siamte tu laitak mun ngah uh ahi ve. Zong mipite in pakta nuamsa. Tua hi ciang kipaktat mahmah laitakin hoihtak na khol kei lailai leh hong kipaktat vet lo hun khawng hileh mang ding hi ve, i lampi mang kha ding ahi ve. Hong kipaktat mahmah hun laitak nangawna la khempeuh bang i lot ngah ding thupi ahi ve. Halleluiah. Topan telsiamsak ta hen. Projector khawng om lo san donga i lasakte khawng lot ngah zo dingin miksi bangah a khol thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Palem bang thupi mahmah, ken tha na pia zel ka hi ve. Khol lo, palem khol khol lo. Na Lai Siangtho tang gente hoih thei mahmah. Topa hong lahte mah khol lo. I biakpiak sung ua Topa hong hopihna tawh lai sungah ciamteh o. Halleluiah. Phatna biakpiakna khawng i biak laitak ladang khawng suakte khawng na ciamteh sin o. Khol inla na bawl sin o. Hih la teng thum kigawm le hoih. Dena Niangkok banginah nang kong deih tawntung hi ci tawh mate. Oh Lord, how I need you cing zom to mate. Tuate bawl nam inah ei laitekah tampi tak i khol ding om ding hi. Palem bang amah computer a at at inah ken tha na piak ahi ve. Namdangte in a sermonte uh lai atkhia hi. Laibu nei uh hi. Joyce Meyer te khawng in, Joyce Meyer te khawng in A4 paper tawi to uh amau pulpit kah ding tak cianga pai phei dede hi dana tawi inah pulpit a phen zai lial ahi ve. Tua pen gen ziahziah. Laibu tawh tho inah laibu zuak. Ka gen nop thu inah Topa nang sungah hong lah thu khat pen mi tampite a dingin hong lah hi. Halleluiah. Tua hi tak ciah a kholkholte inah a zekkhiat kik khin thei hun om ahi ve. Tua hi tak ciah tu laitak haksatna i thuakte khol i kholna hi lo hia? Halleluiah. Malaysia haksatna i thuak zahzah miksi tung pan i sin theih dinga le i haksatna thuak zahzah pen miksi banginah khuakha sungah i nek ding kicing takin i kholna hong suak dinga. Halleluiah. Haksatna lela thuma tau a khasia a leitual i kisatna level tua inah ei hong ne tum ding suak dinga. Ahi zong tua haksatna sua dingtang veve inah Topa hong nawkpih veve ding hi ci a. Koici bangin Topa in hong phisinsak cih pen mi dot kul vet lo hi. Nak baihkhia mahmah hi. Tua teng mah midangte nuntakpih ding. Malaysia haksatna i thuak dan, i thuak tan kibang lo hi. Khukdin suka a dang tawh phisian zo vet lo hi leh i khuk tawh i phisian naka leh khuk tawh i khol thu khat pen bel Topan man nei taka hong zasak hun hong om ngeingei ding hi. Halleluiah. Tua ahih man tuzan inah tha nakpi tak pia nuam ing. Kha thu ah tua i pawlpi sungah maw, ken kong deihsak mahmah nungak tangvalte, Malaysia kikhelte a kikhel taktak hi cih kei bang ka kamsiam tawh kong maitang phatna hi vet lo hi. Up cih taka a um hi lian i ngei ken maw? Malaysia bia kidek zo khat bel Kawlgamah khuavak suakta. Halleluiah. A hiang Kawlgam ciapah i dawn kik dualdual le bel khuavak hi lo ding na khuamial mah a puakto hi ding. Malaysia kholkhola kum khat kum nih citak taka bia na dawn lohna pen miksi bangah citak taka na kholna ahih maninah Topan thaman hong pia ding. Halleluiah. Na cihtak thaman inah mi tampi tak na nuntakna hong etteh ding hi ei. Hun hong pai toto le a nuntakpihte nuntakna, a nuntakpihte hong thupitna hong kilang ding ka cih pen gamtatna le itna tawh lungdamna thugen hun khawng om ding hi ei. Piangthak gupngah cih pen popular danin tampi tak kithei ta a, ahi zong hih pa kikhel takpi ei cih pen mite in mu nuam hi. Halleluiah. Hih nu sungah kikhelna om takpi ei cih a muhna un a mite nidang tak ciang kikhelsak pan ding hi ei. Hong kikhelsak tam pan ding. Sia Mungpi in ah tu lai-a ka thangah mahmah tu sawng tenga a piangthak taktak taten pen a nuntakna A side le B side nei hi ci hi ve. Tom mahmah in a thu gensa ing. Na B side pan na A side na gen setset ngam mah hiam? Tangthu thakna takpi a le na tangthu lui na na gen ngam mah hiam? Piangthak taktak maw, piangthak taktak lo i kisit theih nadingah a baih mahmah pen na khol taktak a le na khol loh hun a te pen Topa minthan nadinga gen liahliah ta ding na hi ve. I Sia Do Khupte mate, Ken nute ni a hun zat khawng na ngaingai in ah, den a hun zat uh a tamzaw pen saihlam vive dan a mu kai ve. A yang tuat pen teci na hi mawk ahih tak ciang mi nuntakna kikhel veve hi e. Halleluiah. A sermon note uh gen nawn lopi amau. A study tawm uh gen nawn lopi. Topa in a tuahsak, a nawksak, a zawhsa thu gen mawk uh ahih tak cianga, i siapa bang nute ni thungen ding kithawi zak, nu nei laiteng khut lam o ci hi ve. A thugenna Sia CK Khaite pawlpi a maw. Nu nei laiteng khut lam o, nu nei nawn lote pan pan hi lai ve. Nu nei nawn loteng khut lam dih nei guai. Kei tawh kua tengin lam ci to ziau in mate. Aman kum 2 ka phak a kei ka nu si in ah, a nu, nuteek khawng, piteek khawng si a, sibup laulau a kapte khawng pen singkhuak khat mana ka sat dek nuam ci hi ve aman. A nu a teek dong Topan nu kawm in ah lungdam lo. Ahih kei leh a gen nopna bel aman a heh nem nuam lua hi khan cin mate. Kei ka nu kum 2 ang nusia ci in ah. Ahi hang aman la khawng na phuak zizia lai ve maw, tampi tak nungaihna la tampi tak na phuak in ah. Tuni dong a mawtaw bang a neih lai in ah, aw, ka mawtawte ka nu le ka pan muhpih le cia Zo la khawng na phuak lai. Kum 2 a phak a nu na nusia mate. Ka cih nopna in ah, aman zong miksi mah bangin a na kholkhol teng bei thei lo a gen lel mawk, mi nuntakpih lel mawk hi e. Halleluiah. Ken hih thu thupi sa hi ngei. Kei zong hun khat lai-ah ei i lawp mahmah laitak khawng i sia masate hong kihawm thawh thei ve. A thugen khawng zong a thak om nawn lopi a lui vive ci kha e ken. Ken khial kisa e kei tun. No na bangci ngaihsut tam thei lo. Khial kisa. I za ngei loh vive kiza nuam e Kawlgam miten. Sia David Lan tua thu a phisinna bel a thak le thak lo thupi kei, nuntakna om ding thupi hi ci a man. Halleluiah. En bel a thak theithei, thak theithei, a thulu tuamtuam, a thulu lamdang theithei khawng kisei uansa. Ahi hang a lamdang i sak teng bek tawh manin a nuntakna ngah lopi a kiom thei. Nuntakna om maw om lo cih thupi. Nuntakna kikhel maw kikhel lo cih thupi ahi ve. Halleluiah. Sia Do Khupte khawng a nawksate uh a gen ahi ve leh, a sermon thupi zaw neih lopi, a bulpi zaw neih lopi, a chiat zong neih lopi. Ahi hang bang hang nuntakna kikhel? Nuntakna tawh zin a a khol uh hi mawk hi ve nute naute. Et neusak kei ni, ken zong nidang in ah Lai Siangtho sang background khawng tawh et tak ciangah tua dan sermon pen topical la hi kei in ah, expository la hi kei in ah, verse by verse la hi kei in ah, bang dan na miam ci a mate kigen nuam phial nong ahi ve. Expository hi ta leh, topical hi ta leh, verse by verse ta leh, nuntakna om ding thupi sa ing. Halleluiah. Tua nuntakna om ding bel ei mahmah i thalawh a kul hi a ci nuam lua hi ing, miksi bangin. Topa'n telsiamsak ta hen. Topa'n telsiamsak ta hen. I sia, ken i siapa thugente ka ngaih kikkik tak cianga, a ukhan nangawn nei lua pawi a sim lote khawng a nawksa i tak cianga, tun ka pai nak le a ukhan 10 ta a pua. Khatvei teng pai. A mawk zat hi lo. Topa hauhna, Topa nong zeksak ta cia a nuntakpih pen a hawmkhia hi ven. Tua hi tak ciang mi a um mite ading tua pen nuntakna, i Pasian pen a nungta takpi hihna a kammal tung tawh a kilangsak nuam ahi ve. A zaknop mawkmawk leh a bilzethuai mawkmawk ciang dinga Topa a kammal a ci lo in ah, hih ka kammal ka kam sung pan a gingkhiate pen a deihna sem lo pin lei a mawk kiat lo dinga, halleluiah, a hawm pin kei kiang kileh kik lo ding ci vaw. Topa minthanna ngah ta hen. Hawm lo a mawk kileh kik lo lei a mawk kiat lo ding a leh bangci nuntakna kikhelsak ding a ci nuam ahi ve. Halleluiah. Ngaihsutna kikhelsak ding a ci nuam ahi ve. Muhdan kikhelsak ding a ci nuam ahi ve. Topa'n mimal khat kim hong hopih ta hen. Tua ahih manin tuzan miksi in ah i muhdan hong laih ta hen. Halleluiah. I gamtat dan zong hong laih ngiat ta hen. Kha thu bek ahi loin tuzan zong nong paina a kholkhol hi pah teh sang u le naute. Taxi nangmah kipia in, Grab car nangmah kipia in, bus kitaisak se kei ta leh, koi Topa ci in ah, na betthi a tuantuan na hi a, a kholkhol na hi a, a tetkei si na kisap loh nadingin kakuai si a kisunsun na hih lamtak Topa in hong telsiamsak ta hen. Wholesale khawng paipai in lawphuai khol kei ta leh, pongman takin na paipai a, Lai Siangtho zingsang sim na sim hun hong tun tak ciang lemin simin tha na lakte hong guak suak het lo ding ahih lam tuni-in ah kiphawksak nuam ing. Ka tawpna dingin ah leitung thu a e leh na khol hiam? Ei Malaysia-te a khol kitawm mahmah hi. Miksite a neu mahmah ganhing hi napi-in ah, hat het lo ganhing hi napi-in ah, khuakhal sunga nek ding uh khol ci. Hih lai munah den a kong gen nop pen hong gen ta ning. Ko pastor-te hong ma hong en kei un ci ka hi ve ken. Kibang lian lo hi hang ci thei zel ken in ah tangvalte hong pai ciang maw. Ken bel sum khol ding kong genpih mahmah in ah, a yang nang e leh hong ci leh zen uh ken khol zo lo. A yang kei nung et leh kei kibang lo ding hi ken ci e maw. Ko pen Pasian nasem ka hih manun ah ka neih khempeuh sum ngam a ka sep uh leh leitungah zong Topa hong tamasak lo ding hi pan. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Hauh nop man le neih nop man ci-a ka sep uh leh bangmah ngah lo ding hi zaw hi ve ko tate. Ko maw. Gualzawh nop man le lawhcin nop man ci-a Pasian na ka sep leh ken a ngah bangmah ngah mu lo kha ding. Khuadak hiau zaw kha ding in ah, Topa bangmah nong piak kei leh zong lungkim veve ing ei, lungdam ing ei ci-a Topa ding ka kipiakkhiat leh lah Topa in hong guak koih loh ding pen ko full time te Pasian nasem dia ka sih ma dong vua full time a kiapte i lampi hi ci ka hi ve ken. Hih pen no muhna tawh kibat kei leng telsiam un la, ken hih pen ka muh dan hi. I siapite in zong a thugen dan uh khat veivei themcik khat khel le uh ka ut pen tua hi. Amau dan vive dia i kilak tak ciangin ah man thei lian lo hi. Amau dan ka cih tak cianga Pasian nasemte, Pasian nasem full time a kipiate i Lai Siangtho sung mahmah zong kibang lopi. Judah mite tungah amau tan ngah lo ahi ve. Pasian nasemte in tan ngah lo. Pasian in kei pen no tan ka hi hi ci. Halleluiah. Kanaan gam pen a lunggulh mahmah uh a tun uh tak ciang gam kihawm ziahziah a behbeh a, Levi mite in tan ngah peuhmah lo. Amau tan ngah lo. Ang Pasian lunghimawh kei un, kei pen no tan hing ci. Full time a kipia Pasian nasemte a ding ka tan uh pen Pasian ahih tak cianga ka tanpa uh a dang khempeuh ka sum zongin nang ci-a ka teel ding uh a thupi mahmah. No a ding thupi lo a ci lo ka hi ve. Ahi zongin ah pawlpi mite ken hanthawn nuam ka hi ve tuzanin. Miksi bangin a e leh leitung a dingin ah na kikhual hiam? Na khol hiam? Kei ding kong deihsak i pawlpi mi khempeuh sawmah khat man cih taka man nuai ve vua na vekpi uh a, sawmah khat man mahmah khat in bang hang nang a dingin sawmah khat khol zo lo ni teh a ci ka hi ve. Sawmah khat mante in na in a sawmah khat khol zo ding. Malaysia na tun zawh kum 10 bang cing ta ding. Sawmah khat ta a kikhol hi leh bangzah pha tam? Ka lawmnu nang sang zo pha lo tua ka thugen zong. Amah zong tentan a kipiapia lai. Bangmah ngah ka neih luang Topa ka sih leh zong nang a ding kei le ka innkuanpihte le nangma na sem ning ka ci uh tak ciang thupha hong luang ziahziah ding hi pan. Levi nam siampi namte a dingin Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Sawltakte zong tua dan mah amau. Tua le ko bang ngah ding ci Jesu kiangah dong. Hawihawi geuh. Lawmnute pawl dan a suah ding phal lo ka hi ve. Tuate cia tentan kipia zel ka hi ve vua. Topan Zozo nu thupha hong piaksak ta hen. Topan full time zite thupha hong piaksak ta hen. Ka thugen a za khempeuh Pasian nasemte Topan thupha hong piaksak ta hen. Bangmah ngah nop mana kisem hi lo a, ken bang hang hih hangsan tang gen ka hiam cih leh kei sum bawl uk khia mahmah ka hi ve. Zong a hauh ngap khia mahmah, zong hauh ngap takpi. Sia J.K. Kam in gamdang a te sepzah sem leng, i gam ah zong kihau vak kicin no bangcin na ngaihsun vua ci-in ah, ken bel a nuai a dawng in ah, nai 8 le nai 9, nai 8 pan nai 10 sep hang a, gamdang hi ta leh USA hi ta leh, Aussie ta, Kawlgam hi ta leh hau cih pen um khol keng in ah, ahi hang bang sem mate, bangci sep cih tawh kisai zaw in teh ci ka hi ve. Kei zong Pasian nasem ka kipat ciangin ka lawmte pawlkhat in tua dan hong ci ngei hi. Sum a deih man hi, pawltai. Panmun a deih man hi ci, ka khasum 20,000 bek. Ka kipat cil a maw, 20,000 pen vokno vial khat pua leng zong Topa thupha tawh 2000 kum in a bawngkai in a 60,000 tuak met ngei ka hi ve vua, mi nih bek. Tua lan sialpi teng khat man nai lo. Bawng thum ka kaih ziau pen ni thum sung bek a 60,000 tuak met. Vok no khat pen tua lai in ah 6,000 bek man pan. Tulai khut ni leh tun sialpi khat teng 10 le teng 5, teng 10 le teng 6 a golte. Tua lan teng 1 man nai lo. Tungzangte sialpite san tiltel. Zaw, teng 1 ei pia ve ci a ciang a, ka laise ka suah ka khan sialpi teng 1 man sang ei keng a kici setset ai ve. Wa, a nang lem vum khawng a maw gam sungah 80,000 khawng a kidek, 90,000, 70,000 a kidek. Pasian na ka sep tak ciangin ah a sum en ding hi leng na khawm thawh hi veng. Gamdang pai cih khawng a ut masa lo pawl ka hi ve. Kithalawh tawh hauh ngap lo pawl. Mizogam an kum 2 kithalawh dinga pai in ah mangpha paih siset ka hi ve. Kum 16 pha pan. Cikmah hunin ka sih mateng Mizogam ah kithalawh nawn lo ding. Ni tha limlim tawh kithalawh nawn lo ding ci-in ah sum leitawi a met pai a sum zong ka hi ve. Topan kithalawh nawn sak lo pah ka Lai Siangtho sang ka matan. Topa thupha tawh bawng honpi a ka in a hon a lei in ah Tonsim ah tua taisan a kei Lai Siangtho sang ka dia pai ka hi ve. Ka nu in deihsak ahih man ka nu thu mang. Kei deihna zong a piankhak leh cih tawh a pai hi in ah ka cihnopna in ah tuni in ah ka hihna, sum cih iplah ding hi leng Pasian na sep dina ka cih i kibat lohna hong gen nuam lua ka hi. Ko pawlpawl pen sum deih mana Pasian na ka sep leh sum ngah lo ding. Inn deih mana Topa ding ka kipiak uh leng inn ngah lo ding. Inn nei ta kei leng, sum nei ta kei leng ka cih uh leh Topan hong nak piak lo ding hi ta zen ahi ve. Halleluiah. Pasian nasem ding full time a kigingte zong Topan hong hopih khol ta hen. Halleluiah. Topa ding na kipiak leh tua khempeuh hi kizawh kul hi. Leitung sa maite a zawh kul hi. Ka mai a singlamteh, ka nung a leitung. Nungkik lo ding, bangbang piang ta leh mainawt ding. A zong tuzan nang thang pia nuam lua hing sanggam. Ken tua ka ciangin ah dena ka cih kei ngaihsutna tuzan hong gen ding hi. Ken kei dan lian in nang ci het lo ka hi aw. Nupite nong za ngei ding. Kha khat a ni thum mission sum khon dingin na sem lo liang kul kei ci ka hi ve ken. Nungtel khel uh leh zong tua a pawlte na kigen mate. Ni thum bekbek antang thunget na sep lo liang kul kei. Na sem inla ni thum off day la zaw in ci ka hi ve. Topan hopih ta hen. Na sem inla ni thum off day nong lak ngam leh Topan nak muan pan ding. Topan telsiamsak ta hen. Kei zong hih teng kong lut ma-in pastor sem khin, i upate kiang gen ka hi ve. Kei a makai ka hih tak ciang kei mawk thuat leng ka lawmte manager ten muang lo ding hi. Tua ahih manin a kha a bit takin sem suaksak unla ci-in ah, hih tengah kha nih sung bang kong kikhop, pawlpi kong kiap zawh a kipan nai 2 ka nasep pen huah tengah nai 2 a lut lianlian ding hi-in ah, hih tengah ei nai 2 le lang nai 3 a kituakin khat veivei meeting om suakin ciahpheina tawh nai 5 khawngah ka lut pan hun omin kat thu sukin na ut zau kat vo ken ci den lel hi. Kei kikhawm kat a ut paneia pa cin maitai hi diat sa in ah ka gen nop thu in ah khat veivei nang la nang a ding hong gensak hi maw. Topa min pau lapin na mailam ding kikhaksak lo ding hi teh. Topan telsiamsak ta hen. A yang Topa na hun piak zawh zahzah man lo pipi a na pai pen Topan thupi sa hi. Halleluiah. Man mahmah sa a cimphawng hoi paiten Topan a manpha sa khol lo zaw. Ken khathak thunget khawng in challenge ngei ka ve maw. Tukha khathak thunget na nasep awp lian in lang pai o hong ci ngam leuleu ka hi ve. USA na pai vo tun ka cih dan vive kizang ding ahi ve a tamzaw in. Aina i sia, Sia Mungpite khawng zong, Sia Mah Za Dimte khawng zong thuna a sem ahi ve USA ah. Bang hang full time a kizat kei la a sep loh phamawh e. A sep loh phamawh, a khami lo hi tuan lo. A yang a sep loh sungah hun awngte ah Topa hun a piak ding ahi ve. Halleluiah. Aina leh tua hi tak cianga a diakin hih lai muna omte ken thang pia nuam mahmah ing. Na nasep thupi ahi aw. Na boss te thupha pia inla, na bank account hong thupha pia inla, Topa in vantung pan hong khiat lomsuk ziau ding i cihte bawl pen, tua upnate bawl pen taisan ding hi hoih ta. Systematic sanit ciahtak mah i kihih theih ding, tua sanit ciahtak a i hihna sungah Topa in thupha hong pia ding cih i up ding thupi hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua hi ta ciah sumkhol miksi in ah khuagal sungah an nek ding khol zo ci. Kumpi David in biakinnpi lam nuam ahih tak ciah Topa in thakhat thu-in siksuk muai inteh ci lo in ah, a sing a suang ding kaikhawm sitset ahi ve. A lam ding taktak ciang Solomon in a lam bek hi in ah, khol maw khol lo, Topa ading nangawn khol sitset uh hi. I cihtakna Topa in hong en a, sum khat a 1000, 2000, 3000 i ngah Topa in hong en a, tua tungtawn a na zangkhangsak ding hi zaw hi. Halleluiah. Ka sum khat zong ngah lo a lom ngahsuk ziau ding cih dan nam i ngaihsutnate khial hi hang cih tuzan hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tuzan in ah miksi tungtawnin mite khasum eng masa kei inla, tuzan a i message taktak pen na khol hiam ci zaw hi. Mite khituite, mite phatna biakpiakna a nopci mahmahte a eng hi loin, i phak tantan in ah kha thu ah ei a ding i khol hiam? Lai Siangtho kha khat a khatvei a man om ding, kha khat a conference a kah ngun mahmah om ding, online ah mun tuamtuam pan tentan kah kholkhol om ding, mite tawh kitehkak se dah in, nang phak tantan in leh khol na nei mah hiam? Khol i neih kei leh sumval kinei. Tonsima ka makpa uh pen tun nuamsa mahmah ta. Nidangin ah amah zong zawng mahmah. Dalkhai nupite Tonsima paisima a ciah ding uh tak ciang, ka sumval hi, ka sumval. Koi ci a muam khum vek lei den uh ahih cianga, mihaute in zong sumval nei kei. No an kivakvak in ah na ciah uh tak ciang ka sumval na ci uh, zadah lueng ci e maw aman. Ong nong pai kik uh tak ciang deih lo ding maw ci in ah, India sum ahih tak ciang a Kawlgam ciah ding tak ciang sumval ci, zadah mahmah. Khol lo i tak ciang sumval a kinei hi zaw hi. Kha thu sungah zong i khol lo tak cianga a val a tuate pawl kei nek theih nam hi kei. Tua dante pawl amau a ding, nupite a ding hi, khangnote a ding hi, khuaia timte a ding hi, siate a ding hi, a ci kha hi ve. Kha thu sungah zong Topa in hong telsiamsak ta hen. A kholte a dinga nupi kha mite tawh kithuah leh a khol ding om dinga. Halleluiah. Worship teamte lakah khol ding om dinga, siate tawh khol ding om dinga, upate lakah khol ding om dinga, a kholte a ding a val om lo hi. Topa in telsiamsak ta hen. Conference kah leh a khol ding om dinga, worship tentan kah leh a khol ding om dinga, pate tentan kah leh a khol ding om dinga, nute tentan kah leh a khol ding om ding. Tuni in ah a khol dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Val khongsak vet lo ding, ka khol ngiat ding. Tua mah bangin leitung sum le pai zonna ah khol lo i tak cianga sumval nei. A hau lua hi lo, tukha a laklawh zang phei zavat. Laklawh vet ahih ciang zang vet. A cian bel om lo. A hang bang khol lo na i tak cianga a val nei. Na bank account ah 1000 bekbek a koih hi lecin, a behlap ding hi lecin pek khat zong a koih tak ahi ve. 1000 le pek khat. 1000 a cin theih nadingin pek khat cing kei leh 1000 kici thei lo hi ve. Tua ahih tak ciangin ah ken pawlpi mite tuzan in ah leitung thu bek hi loin, hun bei in ah nangma taxi hong sap cin a, Grab nong sap in ah tuzan hong tha hong pia nuam mahmah ing. Hih pen ka gen a hun sawt mahmah khin ta hi ve. Hi na sawt mahmah khin ta. Ko zong hiah inn nungah om in maw, hih zong a taktak a sum ka khol deih uh, ka khol theih khak uh leh cih ka lametna hi. Nang zong na nuntakpih theih khak leh ci-a kong gen. Inn bel tam man mahmah hi ve maw. Ahi hangah kei tuat tak ciang mi nih mi thum kipawl leng pandan zaza zah mah kipia ding. Pandan zaza pen khol ding lungsim ah om peuhmah lo. A hang bang, deposit tawm lua. Hih tengah pen deposit i leitawi ta ahih tak cianga bang ci loh ding cih pen khol lo tawh kingah lo ding ahih tak cianga deposit 5000, 6000 hih tengah om. Pandan zaza i piak zah mah pia kha ding in ah, ahi hang hih i piakna dia koici khol ding cih idea khawng i ngah deuh tam cih tampi tak a sum lam bang ka tuat tak ciang kia bang nam tampi a kigawm ahi ve, inn nungah ka om uh maw. Ka khensat taktak ni bang pen bel tua dan lamah hoih lama la. Hih 6000 pen a zenzen dong tuak leng a khol zo hi lehang innkuan khat a ding emergency fund hi pah lo hiam? Mate, tua pen koici lo ding. Kha khat a pek khat bek khol ding maw, pek nih bek khol ding maw cih tawh kipan ding ci-in ah ka lawmnu bang pen gen zel hi. Box khat a tuam sisatin na bawl in ci, ci-in maw, box khat. kithei leh hon thei, hon vet loh ding a. Inah tua inah ken ei pawlpi mite hong deihsak ing. A lom a tanga kiatte pawl beng ngapi vet keng, tam veipi tak gen khin ta ing. Hi hangin khat le khat na kitelkhelh ding zong khat zong deihsak keng. No a hoih mahmah na gen laitak uh ken a hoih lo lam thei inah hoih lo hong cici kai ve. Ama na dam ta no tom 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 telto ta nai ve uh a tun. Topan thupha hong pia ta hen. Ei le ei a kikhem lo ding Topan thupha hong pia hen. Khol tantan lo buang inah lawhcinna om lo hi. Tulaitak leitung a miau pen Elon Musk i hauh theihna rule nambat 7 lak a tawpna penpen ah deih phat takin hanciam in cih mah hi veve hi. Vaihno takah i mutsa sumpung ding cih nam pua man a pi het lo. Amaute pawl hau luai ta ciang amau min zanga mi tengah kihei a hai khemkhem hi zaw hi ve. Elon Musk in Bitcoin leita hi cih dan lama tua a nuai lama tengah kikhemkhem hi zaw hi ve. Amah taktak i thapiakna hauh theih nading lampi a sagihna a hih theih lai dang deihtakna sem in. Kei mahmah zong ka company ah tam veipi tak giak hing tuni dongin ci. Ko pastor-te pawl zong sukha veve mate thugente inah. Pastor khat inah thugenna, no bel thu na nget theih nading vua antang. Ko bel thu ngen ngen kai ciang vua ka antang lam uh phawk lo. I kibang hia? Ci sukin mate a thugenna. No bel na thu ngen le cun na lungsim lut zo mahmah lo ai tak cianga an i tan kia le thu thu ai lo. Leitung thute nang neh lo mahmah inah an mah tang leng bek Pasian tawh kiho thei. Thu na nget theih nading vua no antang. Kote pawl i antang na me thu ngen ngen kai ciang vua an nek ding lam phawk lo. I kibang hia ci e maw man. Kei bang sukha mahmah e maw. Hi taktak mai mate no a hon nop tuak ei ci kai ve. Elon Musk zong tua dan hi. Ama min tawh a nuai lamah tampi tak mate. A tuam tuam. Ama min a pa nak le ama min a pa na invest lamah mi tampi a lungsim kihei lianlian aih cianga ama thapiak tak cianga bel ka nasepna kei mahmah zong sun zan giak ing nai 18 na ka sep hun tampi tak om hi ci tuni dong inah. Tua hi tak cianga tuni inah ken thang pe nuam hing maw. Online ah bel business tampi tak om mah hoih tak kanin ahi zonginah hauh nop luatna, punpah nop luatnate sanginah i bulphuh zawk dinginah khol ciauciau, sep ciauciau. Halleluiah. Pasian thu zong tua hi pah hi. Thakhat thu khawnga, khakhat tentan khawnga vandawn leng ding kisai tak cianga va pai phei, mi teng khawng kikheng sawm thei ve. Kha thu ah zong tuate tulaitak paikhialhna tampi tak na lamdang sep khawng tentan ah kipiak kha kipiak theih ding khawng kisa kha. Kha thupha khawng van hawma hawm theih ding dan khawng a kituat kha kikhial mahmah hi. Ei mahmah in sin ngiatngiat a gilkial dangtakna sin to a gensiat kosiatna mah i sin dikdek khit mah cianga picinna i cih kha sungah zong om pan hi. Kha khat kha nih a om peuhmah lo hi cih kha thu ah zong nakpi tak hong gen nuam ing. Topan telsiamsak ta hen. Ute naute tuzan inah khangno zong tampi tak om ih manin deihsak taka hong gen hi. I thuak tinten mah tak cianginah tua tung pana hong gahkhiate bek mah limci pan hi. Kha thu sungah zong maw i thuak sem thuakna tam tak ciang tuate mah hong limcin mite a ding zong thupha suak thei pan zaw hi. Olno taka i ngahte pen na man nei khol lo zaw hi. Tua ahih manin kha thu taksa thu le tuzan ah miksi tung pan sin thei ding hanga miksi in a khol theih mah bangin i pawlpi a midangte in theihpih hi, i sumpite. 30,000, 40,000 ngah man mawk ahih tak cianga hi mah ei, ken ban na ci liahliah lel hi. Tua khempeuh kua tung pana hong pai? Pawlpi mite tung pana hi ve leh. Tua na piakte uh bel a khawn ding a ci lo ka hi aw. Na piak loh kua teng e koi ah pai? Hoihtak na kisit. Khat zong citak mahmah hi ve cin. Khat teng bel guak suak vet lo, Topan hong ciaptehsak hi. Ahi zong kua teng na zekna hoihtakin ah na kisit kik inla, Topa zong na dong in. Na khol zawh nading zong na hanciam in. Halleluiah. Ken i pawlpi nangawn khol dinga, i makai i upate bang a challenge kei khin inah, kikhol nai lo tu dong. Pawlpi nangawn inah sawmah khat khol leng hoih lo ding hiam cih na gengen ka hi ve. Tunipi 10,000 tung, 1,000 emergency fund i pawlpi buppi a ding e, Sia Lian Bawi a ding hi peuhmah lo. I pawlpi buppi in Lockdown hoih tuah tak ciang inn sap ding cia kikhuadak hi ai pah lian ai ve maw. Emergency fund 10 ah khat a tam kul lo. Tua sum khol ding kong gen dan pen percent na khol lo. Percent in khol zo lo ci om lo leitungah. Percent in khol ding. Pek khat i ngah leh pia 10. 1000 khol, tukha bel 2000 ka khol mateng ci nai cia khol lo hi zaw nai ve. A percent in na khol lecin khol lo, khol limlim ding hi teh. Pawlpi panin zong ong pha lo i tak cianga, a mite ong lo i tam zong cikan a ci khim khian khian a maw. Hi na. Khat veivei peuh patung khia gen in maw ken. Hih numei no khat in zong i thu mang leh nasep zaw i tampi tak om hi ken ci e. Na ci uh hia no? Khat veivei maw, vaihawm ngei ngai kei a thu ngen mel lo a, i hanga bangmah phit tuan lo om hi e. Hih bia nasep khopna. Ahi hang i muh thu khat sem ngam leng phit hi e. Halleluiah. Na muh thu khat na sem ngam aw. Maw, tua dang i buaipih nei nai teng kei bang ka lungnuam lo. Hun beisa sungah kitelkhelhna khawm le zong Jesu min tawh mai ta hen. Halleluiah. Biakpiakna sung khawng kiselna khawng i zat ding ken lau ka hi ve tuate pawl. Pasian pen kiselna i zat ding hi lo inah i guih tang khempeuh hong paih le ta hong mupai tak cianga i kipulakkhiat nading mun ahi ve. Halleluiah. Biakinn khawng pen ip neih nading mun hi lo zaw inah kipulakkhiat nading mun hi. Kisuak ta hi ve tua hileh. Topa in telsiamsak ta hen. A kinopmawh khawng na om uh le zong sumvai khawngah kei bel sumvai siang gen ngam ka hih tak cianga pawlkhatten i gen ngam lote pawl a kikhihkhih hi zaw hi ve. Gen ngam. I pawlpi ah zong tua hih tak ciang no khat le khat zong sumvai ah i kha i dahsak loh dinginah nakpi tak thang pia nuam ka hi. Ei a teng mah khawng kinahvawh ngeingai kei a na kikhasiatsak ding uh ken hong dahpih mahmah hi. A hoih ahih leh bel na kideihsak unla Topa hong telsiamsak ta hen. A hoih lote peuhmah na theih pah, na theih lohpi uh a na hih bel hong telsiam ing. Theipipi khawngah na kihai khemkhem uh leh ko pastor-te hilh ding tuate mah hi. Khial na hih maninah i khawl ding hi. Topa hong telsiamsak ta hen. Eite pen mite a huh ding, a panpih dingte hi hang. Na nasep in mi phattuamna a piak leh tua pen sipuai man hi. Sumzonna a man hi. Sum zong un, kei bang hanthawn mahmah hing. A thadahte an pia kei un ci Lai Siangtho sung om hi. Siamlian in teci pang tha ngah mahmah. Siamliante numangte, ken amau kiang gen. Nasem lo lian in ka kipia tam hong ci Siamlian mah cilin. Tua zong nang upna hi. Ahi zong kipia photphot lecin uh, kalsuan lecin uh, full time a semsuak ding maw, semsuak lo ding cihte bawl pen Topa in damdam hong lakto ding ci ka hi ve. Halleluiah. Hong lah le zong kipiakkhiat ngam suak pah nading a man supply ding hi lai. Halleluiah. Tua hi lopi a ei a dingah i bingkhawlte pawl pen na innkuan buai ahi ve. No innkuan sung buai. Na uan ngui kitat ahih ciang maw. Tulaitak koi siapan khathak thungen ding ci dinginah na nasep hong khawl vat mawk lecin mate. Nang innkuan buai lian ding e tua pen. Nang kha sungah tel mahmah na nei khawng na hih kei buang leh mate. Feeling vat khawng, lawp vat khawng tawh tua bangin i khak het loh ding nakpi tak thupi hi. Tua khit tak ciang piakkhiatna khawng zong Topa thumvei bang dongin, na khasum khempeuh khawng piakkhiat dinga a suah leh zong thumvei bang confirm na dong phot ding. A diaka zi nei ta neite bang. Tua hi kei leh kitat leh ei buai tak ciang en lat khan zo nawn lo thei tak cianga nidang sang zong a tawdok kitung thei ahi ve. Tua pen i banga Pasian aw na ngai lo khanah ei aw bek, ei lawpna bek ultungsak kha. Mate, Joyce Meyer bang gen ngun mahmah hi thu. An vak ni, an vak ni ei ci mawk ka lawp laitaka. Ka lawmteng party bawl dinga 20 khawng tun kha lang tung lian. Ko bangmah kiging lo. Khel kik thei leh ci. Aman a tua a gen nopna mate. Na ci pah lo dinginah hong suak lian ahih tak ciang koi thu ngen ning ei, an vak ding suak ei ci. Nih vei bang thu ngen khit tak ciang, hi mah ei ci a, a na kiging hi leng hoih ding hi ci e maw aman. Sai khat ka pai nangawn tak ciang zong van khat a lei ding hi leng numeite in van kideih phadiak ahih tak. Topa hih nong deihsakna mah i tam cin ka kileh kik ci. Pasian ka sinna in. Samkil khat deih mahmah shopping mall pai. Lei lo phamawh ding a om ahih tak cianga koi maw Topa kong masak sin tuni. Topa hih samkil nong deihsak takpi ahih leh cia kamciam inah hang lei nai lo inah ciah ka ciah kik ci ahi ve. Thu ngen. Tua pan Topan confirm na khat om leh pai kik inah ka lei ci. Tua pen kisik om vet lo hi ci e maw aman, kisik vet lo hi ci. Kei zong ka van lei a tamzaw tua dan. Tamveipi ki en kiteh. Ken tua hanga shopping mall hih khuapi a zi pai nuamsa e. Hih Mali sai khong bang a dak zong ut lo e. Ngen ngongo a mate. Lei kei leng phamawh a pawi a sapian te pawl bang a pai nuam lo kai ve kei bang. Kong tai mah pai ding inah i lei lo hang zong phamawh a sa lo te mate. Phamawh kei a cite kiang mah khedap khong kiteh ding i deih kei zong lei lo ding. Hi inah tua pen ciah kik inah ka deih mahmah om le zong inah pai kik inah lei zel. Tua ta ciah ka ban le a tamzaw pen kisik khol lo e, Topa thupha tawh maw, kisik khol lo. Inah in zang thei mahmah. Tam man khol lo e, ang nak zat mahmah. Pawlkhat bang kum 4 kum 5 ka zat khit om dei ve, hoih tang en le cin maw. A yang ka lei laitak ka lungkim mahmah ahih ciangah zangzang lele cih dan mate. Ka cihnopna tuzan inah i hun a sawt ta zongin maw lo. Inah hih thu ka gen nop hun hong sawt lo mahmah. Inah miksi tungtawn sin ding. A kha thu tawh gawm nuam lai, a taksa thu la gen nuam lai i ciam maw. Kha thu le taksa thu bel a kikhen thei lo hi ei. Maw, sum khawng tawh i kikhen sawm hang nisim budget hi den lele. La, biakinn ah i kikham i sak mahmah hang inn tung phei leng i pek khat i pek nihte mah i mitsuak om dandan hi pah lel. Tua hi ta ciah sum hoih tak i kai theih tak ciah i kha hong picing ding. Topa'n thupha hong pia ta hen. Sum i kai theih loh manah Zomi pawlpite a kikhenkhen hi ve. I thusuh, i thusum taktak pen sumah kimuang lo, kimuan tuah om lo. I sumpi khawng a khang dia thu ngenngen khan tak ciah kimuang nawn lo leuleu. Bang hang, gen ngam mahmah lo hi ve hang. Im, im. Genkhiat ziahziah ding. Halleluiah. Genkhiat ziahziah ding, zuau gen lo ding. Zong ne sim lo ding, zong iplah lo ding, ei a ding lote. Zong gen ngam ding, tua tawh kilamto ding hi mawk ai ve. Topa minthanna ngah ta hen. Ei Khristiante khawng kimuan loh ding lauhuai ve, tun tak ciang i manayate khawng in. A sumbawm khawng a kalh ngam loh ding uh lauhuai mahmah. Kawngta omte khawng mang mate. Tua hi tak cianga ei pen tua dan ding hi lo hiang. Miksi dana i thalawh zahzah tawh lungkim photphot ding. A hat mahmah ngalte, mate, keelte, saipite en masa lua. Miksi danin a hat het lo hi phial zongin i hat tantan inah khol thiamthiam ni. Kha thu taksa thu a khol ni. I kizat hun nak om lua inteh. Topan missionary khawng a hong sawl hileh siam kul kei, Pasian thugen nuntakpih dingah kisam hizaw hi. A thei a lot ngah sateng bekbek sungah Pasian na sep zaw ahih manin a kihawm thawhthawh hi hang. Tua i theih zah tawh gam mial kuan ding hileng nak theih lo khin hi hang. Sang zong kahbeh kul nawn peuhmah lo. Nisim i Lai Siangtho sim teng simin nisim i ki-ap den nak leh tua i theih teng pen ni Jesu thu a za ngei nai lote a dingin nak kicin lo khin mahmah. I sin zawk ding bel amau ngeina, amau culture khawng hi zaw hi. A Lai Siangtho thu taktak pen i theihna nak kicin lo mahmah khin. Ahi hang en Pasian nasep i cih tak ciang koi teng mu? Pulpit bek mu kha hi ve hang. Maihtawi toh ding bek mu kha hi ve hang. Topa nasep nading tukala thusuak hi ei tua pen maw, inn tungah i sangsiate, siamah Kheknote, siamah Kimmungte, siamah Zazamte, sia Thangtate, siamah Cingnute, Sunday school sia, siamahte, siamah Hoihnute, siamah Niangkokte, missionary na kimu thei uh hiam? Missionary khat pai le a sep lamdang lo tuan ding na lamen hiam Malaysia? Kawlgam mite tawh ka kikhawl hi inah ci ding inah report mah na puak ding uh hi lo hiam a mission na nasep teng uh? Nang sep zong a lamdang tuan hi lopi tua teng mah hi lo hiam, nang zong missionary hi teh. Halleluiah. Hia Nu Niangte, Nu Niangtawngte khawng amau zong gam mial deihta phupah hi pah sam lo hi. Tua hi tak ciah indigenous missionary cih pen leitungah tua hi zaw hi. Ei mi le ei mi. Sang naupangte kuate in sponsor pia nuam cin nidang nong challenge ni. Nungakte bang pawlkhat sang naupangte sponsor a pia om mate. Ken Senteng piak bel lungdam mahmah ing, ka lungdam zawk thamtham bel. ZCA pawlpi mi khat le pawlpi mi khat sponsor kipia, Zomi khat le Zomi khat sponsor kipiak uh pen missionary te nasep mah hi lo hiam tua? Halleluiah. Hia Cingsente, kua tengte a sumbawl a uk zo, a tangte zo deuh, Nu Nemsante, a za kipan mate, Haunute, online business neite, Mary Nemte, kua tengteng nai vua, Topan thupha hong pia henla, hong pungsak hong khangsak hen o. Halleluiah. Pa Paute, Nu Cingte, a inn vua sai khawng hong inah, sumkhek sem inah, i nasepna in midangte a dingin phattuamna a piak thupi sa mahmah ing ken. Hawmthawh kei ni, in direct kul kei, citak mahmah in semto in. Halleluiah. I phak tantan Topa ding pia khia le hang, i sum i paite tawh missionary a kisuak thei lua hi lo hiam? Tua ahih manin tangvalte Topan hopih ta hen. Nungakte, siangte pawl nasem ding a kipan a baih hia siang. Haksatna i thuakna sung pan Topan a lamdangin thupha hong pia henla, kopnute hiah, lunte mate, nungak note tuni sansan Sia Thang ta na tawpna thu ngen o cinah, sansan Mangpan Khup in ah kei ka lungkim mahmah ei. Aw, Malaysia khangto naupangte, maimai lo. Jesu min tawh thupha piapia ni nu le paten. Halleluiah. Maimai sa lo sa kai veken. Pasian a ding kipiakhiate mivomte lakah kizang thei ta ding. I sungah veina, itna, kei missionary khat hing cih theihna, kei missionary sangsia khat hing, kei missionary nupi khat hing, papi khat hing cia kisan theihna lungtang bek hi a kisam lai. Topan i tu i tate quality khong nak piak lua mahmah hi. Tua ahih man sanggam u le naute tuzanin miksi tungtawnin deihthawh takinah hong genkha ka hih maninah miksi tungtawnin sin ni. Ken zong tha la hing. Ken zong tha la hing. Tulaitak ka inn uh a thak hi inah, buai lua mahmah inah, kha lam schedule peuhmah kisuai thei nai mahmah lo. Ka sabuai ding tawh buai lai kei, ka Lai Siangtho simna ding koih teng mun pen a le cici lai tu dong. Kei mun, a mun tuamtuam zang thei pha lo pawl hin maw. Ka thunget tak ciang zong kei bang zingsang bang hite thuk din sese kai ve. Kei a nuam ka sak deuh, ka zat ngei khat om e maw. Pulpit tungah paito le hi dia ciak nung nung ci hun om peuhmah dih. Hih tengah khuk din pen kawm lam nga leng nuamsa citciat, suakta citciat e. Inn ah zong koi teng lianah kipan ding ka hiam cih buai mahmah lai kei pen. Bang hiam cih tua ka lawmnun bang laihsak le a heh lian ka hi ve. Ken laih ing ka cih mateng ka sabuai na khin lo. Ci zel e maw. Ka cihnopna inah no bek thang pia hi zenzen lo hing. Kei zong nak pan la mahmah ding. Halleluiah. Zozo tawh bel zingsang khat kisin inah maw. Biakinn na kimkot kai ve ua. Biakinn tawh nei lo ka ciang biakinn na kimkot. Pai phei. Kai kei tuat dan ma nai 7 a tui pek ka nih vua. Kei a gol zaw a pek, Zozo a neu zaw a khat tuak a ka nih vua vat ciatciat. Tua khit tak ciang a tuaksuk. I hun khawng i gel kul hi ei. Halleluiah. Mi manphate i mawk i tak ciang a miksiten gelna planning nei dimdiam a amau sem uh hi. A khangto nuamten pen ei le ei kisin, ei le ei kisin theih ding napi tak thupi maw. Hi inah i khasum ngah khawng bek tawh zong lungkim lo ding. Topan thupha hong pia henla, a hawmpia i gen laitak bel kizahpih ding baih mahmah. Ei le ei zong kigen ngam pha lo hi. Ahi zong tua i gengente tuzawh kum 2 kum 3 ah a gah kimu ding. Hih inn pen a luah ding ei a ding hi nai lo. Upna tawh ka pulak pen kum 2 sung hi zen ve aw. Sai Zozo pulak cycle tung pan Jesu min tawh ka la hi ci. Ci inah a yang ken met ka sakna khatah hih inn sawm kei leng ka taten Jesu min tawh pulak cih khawng zong lampi tung khawng Jesu min tawh kipulak thei lam khawng amau thei lo mai thei. Cycle tung khawng pan maw Jesu min tawh kipulak thei ahi lam khawng tun tulaitak a zat pah thei lo hang ka neu lan ka pa in cih thei kha ding ahi ve. Pandanzai a ka om lan cycle tung tuan simin inn sangpi in kawksak inah Jesu min tawh ka la hing ci inah ka cih lo ciang ka phei pan nungsik ci ding ahi Zozo bangin ci ve cia sik zel e maw ken. Ci lo, ci thei lo, ci lo zel ahi cianga ka cihnopna inah i lunggulh khat pulaklak leng piang hi ei. Halleluiah. Na lunggulh lote na pulaklak vet kei o. Na lunggulh teng mah na pulaklak o. Na bank account khawng na hum inla a million a kikhol nading ahi ve. Na cici o. Halleluiah. Gen ding e. Pulak ding e maw. I deihte pulak ding. Kei bang ka passport hi tengah khathak thunget a khat vei hih khin kai ve. International le a pai ziazia dia thupha na piapia in a yang leitung lam pan la um zo lo zel. Malaysia passport ahi cia um lo bek kai ve, Kawlgam pan a ngah hi leng bel um ding. Malaysia pen kikhemna tam lo mahmah hi cianga tua hang a um lo, a um pha lo a bang Kawlgam pan a pai pheina sil kitum lo hi ven. Malaysia pan passport cih hi pawng ahi cianga tua hi tak cianga hih pen thuman ken bel hih ka zuen ka dong kilaksak zawh pen a man sitset koi ci dong Topa man sitset pe ve ci cin maw. Ka ngah taktak ciang a man sitset lo mah hi a le cinah ka lunghimawh peuhmah ahi tak cianga tua hi kei le a Pasian bel um inah a passport pen mate a bang ci mawk tam cih. Ka cihnopna inah kei zong a hawmpi mah hi ei tua maw. Passport khathak thunget a ka tawi tektek hi ei maw. Ka ngah cil inah tua bulphuh ziau ni 3 sung hi inah na bank account-te na zuen katte ken na zuen ka sang na bank account thupi sa zaw lai kai ve. Kei lianin maw ken thupi sa zaw. Gam thumna na tun tak ciang bank account nang kisam zaw kankan lai. Malaysia sa a kisap zawkna tel cih taka tel lai ni teh. Tua ahih manin i nuntakna ah miksi tung pan i sin thei leh, koikoi i tung zongin, Kawlgam i tung zongin, Malaysia i om zongin, gam thumna i om zongin, kha thu ah zong, Asia i om zongin, Tuiphum ah i om zongin, UPC ah om zongin, RC ah om zongin. Halleluiah! Tuni a i sermon pen a kim hi ei. Miksi tung pan i sin theih nak leh, koikoi ah bang khua hun bang khua hun hong piang zongin, galpi hong piang zongin, democracy ahi zongin, federal ahi zongin, galkap khut sung ahi zongin, democracy in na innkuan thakhat thu-in khantosak pah ding hi peuhmah lo. Sum a lomlom a hong pia ding hi lo. Thadahna khawng pattah zaw ding hi lai ve. Sum India lamte bang bang hanga amau sum zon thadah. Sum a khawna kipiak tam lua i tak cianga, party makaite a khawna hawmhawm, tua i tak cianga amau sum zon lamah citak zo lo hi. Cihtakna taktak i cih pen ki-uknate tawh kisai lo hi. Maw, tua ahih man Kawlgam bang pen thu ngenngen hi hang. Bang hun ciang hoih ding cih thei lo hi ve. Ahi zonga bangci ding cih pen en tuni teel khuan nei hi hang. A khuan pia ken. A cinite a khuan pia ken. Galkap hun sungin zong Zogam ah mi tampi hau uh hi. Pasian mizat tampi tak suakkhia hi. Halleluiah. Gam thumna sangkah dinga kipan a painak tam lua. Tua mah bang Malaysia zong khonte kikhelkhel. Kawlgam hoih lo tak ciang gam thumna leng ziahziah dia kilamen, lal lengsak tuan lo. Ang tua hang lungkia ding hi tuan kei. Kawlgam hoih mahmah lai-ah zong kilengleng ahih teh, Kawlgam democracy mantak ngah leng zong ei khuaitan ding om veve lai dia kei bang lamen lele. A siat mana zong a kileng hi tuan kei, hoih lo mana kileng hi tuan kei inah, Topan lampi a hon lai mana kileng hi zaw. Halleluiah. Na khempeuhte i Topa tua kisai hi. Tua ahih maninah, tuni miksi tungtawn panin sin thei ni. Maw, 11 bang sa zazen inah, nakpi takin lungdam, mumungte, kua tengteng a, tua niang tangval hon khan kikhawm uh teh, hong muang mahmah ing. Thang la un, pan hong la un. Nambat khat Pasian thupi hi. Nambat nih ah i minamte zawng mahmah ahih manin sum nei ding ken thupi sa mahmah ing. I ukna hong vak zo lo khawng tawh hun beibei nawn kei ni. Topan telsiamsak ta hen. Sang naupangte na genpih zel hing. Na career pen hong vak zo a suah loh phamawh hi. Uk pong mawk na ukna in bangmah la hong pia lo. Tuate pen khawlsan huai lua hi. Bang hang hiam cih leh mihaute khawng bel amah a ukna uh bangmah pia kei ta, a ukna uh tak ciah a sem hi. Ei pen i ukna in hong vak zawh kei leh khawlsan huai hi, Zomite a dingin. Tua ahih maninah ei pen nambat khat Pasian, nambat nihna ka minam le ka gam a ding, Khazih a ding thupha suah nadingin na sep tangtang kul a, Zomi ka hi, ka melhoih, ka ngimsang, ka tupsang, Topa zong gualzawhpih ding hi ci-a pulak ngam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Nungakte maw, hei, nidang tak cianginah i Zogam in hong ngak hi, Zomite in ngak hi, mi tampi takin hong ngak hi. Ei a piangthak a khamite tua lamah citak kei leng, a sum ah zong citak kei leng, kua citak mawk ding? Pasian thu, Lai Siangtho ci tangtangte a sum mahmah zong upna nei zo ni. Halleluiah. Billionaire, millionaire-te piang ding i cihte i mawk gen hi lo hi. Minam dangte in zong kisam nawn kei khanteh, Zomite in kisam lua hi hang, mihau. Halleluiah. Mi teng li ciang a phate, teng nga teng guk ciang zo Khamtungah, Tedim myone ah mi 120000 kim om a, Tonzang cikha mi 90000 kim om a, Kawlpi ah 10000 kim nin tuak leng, Zomi Zokam pa tawm mahmah, tawm mahmah hi. Pasian thu ah zong tua hanga crusade kiris nading hamsa lo lo a, tua mah bangin Topan thupha hong pia hi peuh leh sangkah zo lo tagah cihte, phungzi sang tung cihte khong mi khat bekbek a hau khat in vei le zong a tung vet lo ding hi. Tua ahih manin tua dinginah Malaysia leitang tung pan Topan khangno tampi tak hopih ta hen. Nupite tua ding, i tate Topan upna tawh thupha piapia ding thupha hong pia ta hen. Khat veivei gimna tupna i neih loh tak ciang leitung kining hi. I omna mun kining hi. I biakinn kining hi. Hua pawl lamah nuam ding sa ning. Hua lamah nuam ding sa ning. Hua lamah nuam ding sa ning. Inn luahna khawng tua dan huate a nuam ding sa ning. I om omna mun kining kha ding. Vantung i tun mateng ning ning tawh kidim kha ding hi hang. Tua ahih manin ei pen a ning ning man dingte hi lo hi hang. I sep ding a dilpi a om hi. Topa hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tha i ngah hia guai? Ken tha ngah mahmah ing ei tuzan. Tua, ka inn vuang hawh a thu a genkhawm dan mah maw, innkuan hopih hong hopih hi ing ei pawlpi mite. Lai sung pana mi tampi takin ah na ke diamdiam dia cihte pawl ngaihsun kha man peuhmah lo. No teng en phei a thu hong gen hi ing. Topa hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah nuntakpih ngiat ding. Tukum nuntakpih ni a ci teng khut lam dih vo. Kha thu ah taksa thu ah ka nuntakpih ding, miksi ka etteh ding a cite in khut lam dih vo. Halleluiah, halleluiah. I hunte sawt ta ahih manin ah tua khut i lapnate Topa'n mu ta hen. Topa'n a zom zo ding thupha hong pia ta hen. Kha thu taksa thu ah miksi bangin ah na hi tantan a khol thiamthiam thei ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Thungen ni ei. Topa Pasian lungdam mahmah ung, tu zanin na kammal tungtawnin ah, miksi tungtawnin ah, aw Topa ka sin theih nadingun leitungah ganhing a neu mahmah nam thum om a, a pil penpente hi nong ci hi. Topa tu zan miksi etteh ding ka hih manun ah kote a pil penpen na tate Topa hong hisak ngiat ta in. Ka phak tantan un mite eng sese loin, ko phak tantan hat het lo hi mah ta leng, neu mahmah ta leng, Topa Pasian, ka phak tantan un miksi mah bangin khuakhal sungah an ding a khol zo, kha thu ah taksa thu ah a khol zo ngiat ding na tate thupha hong pia ta in. Tua ka khol theih nadingun Topa ka nisim schedule te uh, Topa Pasian ka hun zekziate uh ah Topa nangman hong zekpih inla, Topa Pasian tumruhna, tum tinten zawhna, a nuam a haksate, a khuahunte tua kinga hi loin, ka tup ka sawmna un ah kote hong kai nuntakna, miksite in ah planning hoihtak nei in ah a tuahna mun uah ne pahin a khamvalte a nusia hi lo a, a vekpi in tuah lengleng in ah a kitangsap zah uh a bu panin a ne in ah a khol theih mah bangun, kha thu taksa thu ah Topa miksi bangin a pilvang na ta mimal khat kim suakin, ka beh ka phung, ka u ka nau, ka khua ka tui uh leh ka minam uh leh mi tampi khamangthangte a dingin kha thu taksa thu ah thupha a suak ding na tate thupha hong pia ta in ci-in, Jesu min suan lungdam kong, na hehpihna panin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam mahmah ei guai, lungdam mahmah ei, na nung na mai-ate miksi etteh ni aw na kici vo. Ei, lungdam mahmah ei. Nuam hang ei, nuam hang ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Ei mawtaw tek tawh ei, ei Grab tek mah tua ciah ding hi mai hang ei. Ina. La sin ding om lai ina, tua a ngap lai teng tut lai ding hi in ci.